Broadcast from the Royal Welsh now. Sky Plus, Freeview or Virgin Media viewers, press the red button. And if you have a TiVo or Sky Q box, access settings and use the audio selection option. Any problems? Please contact our viewers hotline. Draw ni felly yn fyw I faes y sioe. Rhwng porth y môr a chwm y garn, mae hen hafotau a hendrefin britho'r tir. Yn byw drwy hirlwm mawrth a medi clen, a rhoi I faeth y ddeiar oriau hir. O'r wyddfa I chriw, at gloddiau cynnes Llun, mae lle I enaid. O gonwy yn ei lli, hyd grib y blewyn cringoch. Diwyd yw dyn ei deulu. Gwella a weldar, tractor a chi. Eryri sydd eleni'n graig a gro, yn galw am bentymor, rhoi gwerth ar hoe, cynnal gwyl y sgwrsio, gan bwytho bro a bro yn gwilt o wlad ar faes y sioe. O gorlan y carneddau hyd uwch mynydd, cariwn y croeso a ddaw o'r pridd ar gynydd. O gorlan y carneddau I gorlan y genedl yr wythnos hon yma yn Llanelwedd ar lan yr afon Gwy. Ie, bore da, croeso cynnes iawn I chi. Da ni gyd yn barod am sioe 2025. Sioe Sir Gaernarfon ydy hon, dyna'r Sir Nawdd, ac mi roedd pobl Sir Gaernarfon I stamp ar y maes yma neithiwr yn moliant y maes yn y sied gneifio, a canu yn codi'r to. Ac un o uchafbwyntio ar noson yn ddios oedd y perfformiad cynta un o'r gân Dal dy dir, a hynny gan gor y Sir Nawdd dan arweiniad Elin Angharad Davies. Perfformiad pwerus gan gor y Sir Nawdd a'r gynulleidfa a phobl Sir Gaernarfon yn gwerthfawrogi pŵer y gân Dal dy dir, safwn dros yr hyn sy'n wir, be bynnag ddaw, dal dy dir. Ia, be bynnag a ddaw, mi ddewn ni ar gorau o gefn Gwlad Cymru i'ch cartrefi chi yr wythnos yma. Gweitha'r tafod glas, yr afiechyd sydd wedi rhwystro nifer y wartheg a defaid rhag croesi ffiniad o dyma I Llanelwedd I gystadlu yr wythnos yma. Fel y canodd Dafydd Iwan, da ni yma o hyd ac mae'n criwia a'n camerau ni yn barod I ddilyn y cystadlu. Dewch yn I weld sut hwyl sy ar y tîm bore yma. Wel dyma chi beth ydi darlun hardd yn ffenest ni ar y byd yr wythnos yma. Dewch yn I ddechrau efo Ifan Jones Evans sydd yn cylch y gwartheg. Sut mae pethau'n argoeli yna y bore yma, Ifan, a sut hwyl sy yn y tŷ? Wel, mae yna gyffro mawr yma ni wrth reswm ar ddiwrnod cynta y sioe fel hyn. A mae'r siediau gwartheg yn hynod o brysur. Mae pawb wrthi fel lladd nadrodd yma'n golchi, yn brwsio, yn sychu. Mae'r hoovers allan ym mhob man. Byddwn ni'n dechrau heddi wrth gwrs gyda'r bridiau cynhenid, y gwartheg dion Cymreig, mae'r gwartheg henffordd yma, ac yna'n symud ymlaen at y bridiau cyfandirol. A prynhawn yn yma, gewn ni wybod pwy fydd enillydd prif bencampwriaeth y byth unigol. Felly, digon I gadw fi fynd trwy'r dydd, Nia.
ardderchog, a da ni mewn dilo diogel efo Ifan yn fanna ynghylch y gwartheg. Felly hefyd ynghylch y defaid Meinir Hywels yn y fan honno. Bore da I ti, Meinir? Ie, bore da, Nia. Wel, dwi yn fy seithfed neb yma yng nghanol y defed ar gyfer yr wythnos. A gweitha cyfyngiadau tafod glas wrth gwrs, mae'r Cymru wedi dod yn ei canodd i gefnogi. Mae disgwyl rhyw 2,500 o ddefed i gamu mewn i'r cylch cystadlu. A fel chi'n gallu gweld, mae'r arddangoswyr wrthi fel lladd nadrodd ar hyn o bryd yn gwneud y parathoiadau munud olaf gan sicrhau bod pob lewyn yn ei le ar gyfer y cylch cystadlu. Ac fe fyddwn ni'n dilyn hynt a helynt amryw i bryd, gan gynnwys bryd sy'n mynd i fod yn y cystadlu am cwpan y Frenhines eleni, y defed Penbrith Bryniau Cymru, ac un o'r brydiau cynhenid hynaf ni yma ym Mhryden, y Suffolk. Felly digon o goffro fan hyn ynghylch y defed ni a. Ardderchog a phobwyl I ti yr wythnos yma. Meinir ar wahân i'r anifeiliaid wrth gwrs, mae yna bob math o weithgareddau ac atyniadau eraill ar faes y sioe ac yn ei chanol I, ac mi fydd yn mynd I bod twll a chongol yma. Eiron Pyw yn barod I gymryd y cama, mi fydd wedi cyfri nhw wythnos yma, dwi'n siŵr Eiron. Mi fyddai ni a dwi'n dechrau chwysu'n barod yma'n gynnar yn y bore a dwi'n cwchyn y dydd yng nghanolbwynt neu reit yn ganol y maes ardal y Ffimr ifanc am yr drysau mawr piws newydd agor ar wythnos o gystadlu brwd. A fan hyn fydd pencampwyr a prinwyr gwartheg a defed y dyfodol yn sicr I chi. A hefyd, dwi eisiau mynd i'r cylch moch achos wedi clywed Sybrydion bod yna hwch arbennig o'r enw Eiron's Lucky Girl. Edrych ymlaen I gwrdd o hwnna. Gwni baned nes ymlaen, Nia. Eiron's Lucky Girl, ia, pob lwc iddi hi ag I Eiron Pyw yn ogystal. Dyna ni ta. Ac os nad I hynny yn ddigon, mi ddown ni hefyd a holl gystadlu y prif gylch heb anghofio cyffro y shed gneifio I chi. Wel, helo na, chroeso I ganolfan gneifio Meirion ar gyfer y dydd Llun a'r holl fwrlwng cystadlu yma o ran y gwlân a'r cneifio. 3 gwlân fydd I yn y bore. Perwyr ifanc, y dechreuwyr a'r canolradd ac wedyn yr agored wrth gwrs, a mi gawn ni rownd derfynol cyn cinio wedyn. Daw'r gwellheuwyr i'r llwyfan I arddangos I grefft traddodiadol o sut oedd y defed I gyd yn cael ei cneifio. Felly digon I fwynhau yma ar y dydd Llun yn y sioe fawr 2025. Diwrnod cynta'r prif gylch yn croesawu y cystadlaethau tangyfrwy gyda'r ceffylau rasio wedi hail hyfforddi a'r ceffylau hela yw marchogaeth. Yn ogystal â'r cobiau yw marchogaeth y merlod Cymreig teip cob a'r cobiau Cymreig. Ac eto eleni, mae modd dilyn pob dosbarth o'r cylchoedd unigol o fewn y prif gylch yn ei cyfanrwydd drwy wylio'r sbrydiau byw o gylchoedd y gogledd, y canol a'r de. Mae'r manylion I gyd ar yn gwefan ni, f4c.cymru/sioe. Y cyfan yn fyw o 8 y bore gyda Heledd Cynwal, David Oliver a'r tîm ar Facebook, YouTube a Click. Ac ar gael yn fyd-eang. A chofiwch, mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. There is English language commentary available on this programme and our main ring webcast. And we're also offering live subtitles throughout the day. Now then, if you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, then press the red button. TiVo Box or Sky Q Box viewers go into settings and use the audio selection option. If you're experiencing any problems whatsoever, then please contact S4C's viewers hotline. They are there to help you. Ie, dyna sydd mae gwylio'r cyfan, ond os ydych chi am fod draw I Llanelwedd, wel mi fyddwch chi eisiau gwybod beth ydy'r rhagolygon y tywydd. Gawn ni wybod rwan gan Alex Humphries. Bore da I ti, Alex. Bore da I chi. Wel, dwi'n gallu teimlo bod yr haul yn ceisio dod trwy'r cymylau ar hyn o bryd. Mae wedi bod yn niwlog yma y bore yma mae yna rai cyfnodau braf I rannau o Gymru. Ond dros yr oriau diwetha, mae yna system o wasgedd isel sy'n troesi o gwmpas Cymru ar hyn o bryd ac mae hyn yn symud yn ara deg. Felly gweddill heddiw, mi fydd hi yn parhau I gymylu yn y de o'r llewyn glawd trwm yn cyrraedd. Ac mi fydd hi yn cymylu yn fan hyn hefyd. Mae yna risg o law yn hwyrach y pnaw yma. Ond i'r gogledd ddwyr
dwyrain ma'n stori gwbl wahanol, haul a chawodydd, ond mae'r cawodydd yma yn gallu bod yn darranllyd ac mae yna rybudd melyn o law at rannau yn y gogledd a rhannau o'r dwyrain yn y canolbarth tan y 9 o'r gloch heno yma. Hynny, mi fydd hi ddim yn oer, tymheredd ar ucha 22 Celsius, ac mi fydd y gwynsoedd yn fwy ffres ar hyd y glannau yn y de o'r llewyn pnawn yma. Felly heno cymylau'n parhau adeiladu glaw i rannau o'r de o'r llewyn ac i'r gorllewin yn hwyrach yn y gogledd hefyd, ond yn sychach yn y dwyrain. Noson fwyn hefyd, ac yna fori mi fydd y cymylau'n adeiladu eto, ac mae yna risg o gawodydd, ond fydd hi ddim yn oer chwaith y tymheredd y fori 21 Celsius ar ei ucha. Felly mae'n gynnes, ond mae yna risg o gawodydd. Cyfnewidiol, ie? Cymysglyd ydi pethau di mynd erbyn hyn, ynddo? Ond mae'r heilwen wedi cyrraedd beth yna gyda Christy. Ardderchog, diolch ti. Alex, mae'r cystadlu wedi dechrau yn y prif gylch ers 8 y gloch y bore yma. Felly i fan honno, da ni'n mynd rwan ar yn penna. Ie, wel, fel yr arfer, mae'n wych i'ch gweld chi ar fore cynta y sioe yma yn Llanelwedd yn y prif gylch. Mae'n llenwi yn barod ar gyfer cystadlu cynta y flwyddyn ar y diwrnod cynta. Ac ar ddydd Llun, mae'r prif gylch wedi rhannu yn ddwy. Ar gyfer cystadlu tangyfrwy, ac ar hyn o bryd i ni'n edrych ar yr ochr ddeheuol ac yn edrych ar y merlod Cymreig teip cob tangyfrwy. Fywch chi'n falch iawn o glywed, mae da fi gwmni David Oliver fel arfer. Croeso nôl, David. Diolch, Heledd. Braf i gyfer nôl yma. Yndi, a mae'n edrych yn dosbarth iach i ddechrau. Yndi, mae'n glamp o ddosbarth, ac mae'r adran dim ond un dosbarth sydd i'r adran yma, ond mae o'n cael ei gefnogi yn arbennig o dda bob blwyddyn. A mae'n braf cael gweld gymaint o'n nhw yma yn y cystadlu. Ond sy'n doi heb dri, a mae yna driawd gyda chi yn edrych ac yn sylwebu peth cynta bore yma. Yn falch iawn o groesawu Lowri Reid ato ni. Croeso, Lowri. Diolch yn fawr iawn i chi. A tithe yn enw newydd, yn lais newydd, a mae'n braf i gael dy gwmni di, ond wyt ti yn hen gyfarwydd wedi bod yn brido fel cenedlaethau o deulu ochrau Llanon, ie? Ie, na chi. So, dyn ni yn crosin Llanon fyna, just mewn gwlad o Aberaeron. So, dyn ni 5 cenedlaeth o'r Brydfa Nebo a Tingwndwn. So, dyn hen gyfarwydd ar fwy fi hyn. A dy fam a dy dad yn beirniadu hefyd? Ydyn, mae'r ddoi wedi bod yn ffodus i beirniadu ar y maes yma, ydyn. So, ydyn, ond change ni dim yn cystadlu. So, braf i fod nôl ar ôl flwyddyn allan, ydy. Ac wyt tithe yn gwybod yn iawn yr hyn mae'r rhain yn mynd drwyddo fe yn eistedd fan hyn, wedi bod yn y prif gylch dinan sawl gwaith? Ydy mae'n job eitha caled i fod yn y dosbarth cyntaf ar fod wedi Llun, so na chwarae teg i pawb sydd wedi ymrwymo i ddod allan. Mae gwerth gweld nhw gyd yma bore yma. I'ch atgoffa chi gyda'r gystadleuaeth yma ac ar gwrs y dydd, mae yna ddoi yn mynd i bod yn beirniadu y cystadlu, yn beirniadu'r cydymffurfiaeth ac yn beirniadu y marchogaeth hefyd. So dyma ni'r beirniad John James y Brydfa Llanwod. Gwrs, John, dyn ni'n gorfod weld John yn magu'r adrampa, ond wedi bod yn llwyddiannus iawn yn marchogaeth. Cobiau Cymraeg yma yn y sioe frenhinol, y cobiau Sydenham, ac hefyd yn bencampwr sawl tro gyda St Diamond. Ac wrth i ochr wedyn Sophia Chambers, ac Sophia fydd yn beirniadu'r marchogaeth. Dyna nhw, ochr yn ochr. A fel wyt ti'n gweud, Lowri, yr olwg gynta yna, mor bwysig, achos dyna pryd wyt ti'n gallu creu argraff. Na chi, yn hollol. So mae'n bwysig bod eich ar ei gorau wrth bod nhw'n cerdded fewn. A wedyn hefyd, dwi'n siŵr Sophia wedi bod yn reid o ddigon bydd hi'n edrych am galop reit dda nawr tra bod nhw'n mynd tu blaen yr Eisteddfod yna, achos mae hi'n gyfarwydd a reid ar bore di Llun hefyd, so mae hi wedi cael yr profiad i hunan. So dwi'n siŵr bod hi'n teimlo'n gwmws beth mae'r marchogwyr yn mynd trwyddo ar hyn o bryd. A pan wyt ti'n meddwl am y paratoi o flaen llawr, ddoi ohonoch chi'n deall hefyd, chybod, chi sydd ar berthynas, ond ar y dydd, ych chi'n goffod trosglwyddo eich babi mewn ffordd i rywun arall i farchogaeth. Ie, ydy. Mae hwnna'n gampen i hunan, really. So, byddwch chi'n trial falle cael ffrindiau draw neu pobl i ddod i helpu chydig cael y gwahanol bobl i reidod, jyst i trial wneud yr profiad yna mor hawsa ydych chi'n gallu i'r ceffil. Felly yn edrych yn ddosbarth iach iawn o ran niferodd ac yn ddechrau ardderchog fan hyn gyda'r cystadlu ar ddornod cynta'r sioe yn y prif gylch.
Yn tanio'r cystadlu ni fan hyn ynghylch y defaid ar gyfer Sioe Frenhinol Cymru 2025. Mae'r defaid smotiog o'r iseldiroedd. Dyma'r 5 tro iddyn nhw cael dosbarth eu hunain yn y sioe yma. A nhw erbyn hyn yw bryd cyfandirol mwyaf niferus cylch y defaid. Felly maen nhw yn boblogaidd iawn. A dwi'n ffodus iawn i gael cwmni da ifanc brwdfrydig sy'n mwynhau'r bryd yma'n fawr iawn. David Waters o Sir Gar, croeso eto ni. Diolch. A Laura Jane o Bwllheli, croeso eto ni Laura. Diolch. Ti wedi bod yn cadw'r bryd yma ers bod ti'n dwten. Pam bod y bryd yma mor boblogaidd ac yn tyfu mewn niferoedd yn gyflym iawn bod hyn yn y defaid Unedig? Wel, maen nhw'n tynnu sylw teuluoedd yn enwedig. Mae smwtia nhw, mae plant yn gweld nhw'n beth bach delws, a chi'n dweud. Ond o ran i bridio nhw, maen nhw'n defaid hawdd i wyna. Mae'r owen yn codi'n syth i signo, a mae canran lladd allan nhw yn ofnadwy o uchel. A maen nhw wych o ran hynny. Dim gormod o fraster ar carcas wrth gwrs, a maen nhw'n fryd sy'n denu sylw ac yn hawdd i gadw. A hefyd, David, dwi yn sylweddoli, maen nhw'n aml bwrpas yn dyn nhw, fel mae Laura newydd dweud, maen nhw'n rhwydd i wyna ag ati, ond hefyd maen nhw'n ateb y gyfynion y farchnad gig hefyd. Yn sicr, chi'n bod, fel mae'r rosti newid nawr, mae'n hynod bwysig cael carcas sy'n siwto, sawl marchnad mewn ffordd, ond mae'r defaid smotiog yma fel petai nhw'n ticio sawl bocs, maen nhw'n dod mewn poblogaidd yn y byd commersial. Wyt ti'n cadw rhaid dy hunan, ond ti hefyd yn arwerthwr gyda chwmni Knock Drayton. Ti'n gweld lot o reid yn y farchnad yn fasnachol neu mae rhan fwy o reid yn mynd i fridio? Ni'n dechrau gweld mwy o nhw. Wrth gwrs, maen nhw'n y mas yn nhw'n di pan chi'n croesi nhw, so maen nhw'n digon rwydd i spoto. Ond ni'n dechrau gweld mwy o nhw, a mae fe'n braf i weld, achos maen nhw'n cynnig lot i'r farced. Ac maen nhw'n bryd gymarol newydd yn dyn nhw, Laura? Ydy, maen nhw ers rhyw 5 mlynedd bellach maen nhw wedi cynnu yn ofnadwy mewn nifer yn y wlad yma yn bennaf. Ydy, maen nhw'n gwerthu'n dda yn y farchnad, da ni'n mynd â nhw'n pedigree, mae prisia i fyny yna yn ofnadwy. Dim ond rhyw 9 mlynedd, maen nhw wedi sefydlu cymdeithas iddyn nhw, felly maen nhw'n hen fryd draw fyna yn yr iseldiroedd lle maen nhw'n wreiddiol maen nhw'n eitha newydd fan hyn, yn dyn nhw? Yndyn. Wel, mae'r beirniad yn mwynhau mas draw fan hyn, achos mae'r heilwen wedi dod allan yn arbennig iddo fe. A dwi'n siŵr beth sy'n siarad yn gynharach, a mae wedi cael dyrnod da yn barod. Ond Mr Del Amson o Gair yw'r beirniad i ddyrnod ewe. A thra bren nawr mynd trwyddo nhw a chryd man, o'n i gael hoi fach o gylch y defaid ac fyddwn ni nôl i weld yn hwyrach mlaen pwy fydd yn ennill yr chwrdod blwyddi defaid smotiog o'r iseldiroedd. Mae app y sioe ar gael unwaith eto eleni o Google Play neu'r App Store. Cyfarwyddiadau teithio, map o'r maes, rhestr cystadlaethau, canlyniadau'r dydd a gwybodaeth am bopeth sy'n digwydd yma. Ac yn well na dim, mae o am ddim. Wel, mae yna deimlad o tawelwch cyn y storm yma'n ardal y ffermwyr ifanc, achos mae'r pethau ar fin cychwyn yma, a mae gen i ddyn wrth ochr i sy'n edrych yn ymlaciedig iawn. Dewi Davies, ti'n iawn bore yma? Da, ti'n chi? Iawn, diolch yn fawr. Ti'n edrych yn cŵl iawn ar ddechrau wythnos brysur iawn. Wel, mae rhaid bod, mae da ni lot mlaen wythnos yma, felly bod yn barod am wythnos llawn o gystadlu, o mynd i digwyddiadau gyda partneriaid. Ni'n gweithio gyda cynnal cwbl o ddigwyddiadau'n hunain hefyd, gyda rhywun ni eto ni'n gweithio gyda gwestai gan y blaen, trafod gyda rhywun ni sy'n gwneud penderfyniadau, gwleidyddion ac yn y blaen. Felly mae yna lond calendar o bethau dyn ni wythnos yma. Ystod eang, a ti wedi cadeirydd y mudiad yng Nghymru, a lot o gyfrifoldeb yna ti mewn ffordd? Wel cadeirydd am eleni yn trwy ffordd trwy'r flwyddyn ebyn nawr. Mae fe gyd yn bwyty dangos y gorau o beth ni'n neud. Mae fe'n wythnos fel ni'n gweud, hwn yw'r pinnacle i ni gyda dros 900 o aelodau yn cystadlu. Dangos ar ei gorau beth mae'n mudiad i neud. Felly byddai hwnna'n drafodaethau fel ni'n sôn gyda gwleidyddion, y cystadlu, rhoi cyfleoedd i aelodau. Hwn yw'n ffinish shop ni. Ac o ti'n sôn yn gynharach wrthai bod ti wedi gwneud chydig o heriau eleni, fyd her y cadeirydd, be dyn ti? Felly, bob blwyddyn mae'r cadeirydd yn dewis y Lysen, British Heart Foundation, fi wedi dewis Lenny. Lle diwedd mis Awst, fydd da ni her gerdded. Mae cwpl o ddigwyddiadau wedi bod da ni'n ystod y flwyddyn hefyd. Fi oedd nôl yn y Gwanwyn, mynd yn goch ym mis Chwefror, bore coffi ag yn y blaen. Ond diwedd mis Awst, fydd da ni'r her fawr cyn
diwedd y mlwyddyn wedyn yn mis Medi. A beth yw'r her ni, cerdded i lew ti? Byddwn ni'n mynd lan Plyn Limon a lawr i Aberystwyth. Lle her cerdded o 20 milltir ar ddisadwn y 30 o mis Awst. A mae yna gyfle noddi dwi'n cymryd? Oes, mae cyfle noddi. Dewch i weld unrhyw un o'r staff swyddogion sydd efo lle wythnos yma, neu ewch i wefan Cyffi Cymru. Gwych, ti'n ddyn prysur yn rhaid i ofyn i ti, be di hwn? Wel, surprise bach sydd da ni fan hyn. Mae rai gweud, ni lwcus fan ni'n sôn, mae da ni noddwyr, cefnogwyr gyda'r mudiad, a mae un ohonyn nhw wedi rhoi rhywbeth go arbennig i ni, Lenny. Ni wedi lapio fe gyd lan, felly fe chi'n ôl nes mlaen i weld beth yn union sydd da ni ddangos fan hyn. Pryd mae'r dador chyddiad? Mewn rhyw hanner awr, a fi'n siŵr bydd e'n dal llygad pawb fydd yn pasio. Dwi'n gyffroes. Dwi'n mynd i symud o'r fan, fyddai'n blaen y ciw yn fan hyn. Dewch wir. Be sy'n gen ti nesa? Wel, mae dybyniad y cadeirydd y fi nawr, felly fydd e'n gyfle i dechrau'r wythnos bant gyda bach o brecwast a cwrdd â pawb ar fore di Llun. Coffi go gris sydd angen ben bore. Dewi, diolch am y sgwrs. Pob lwc efo'r wythnos a llanfachiadau ar y swydd. Diolch. Wel, bore da i chi o ganolfan gneifio Meirion a chroeso cynnes i chi wir a dipyn o edrych ymlaen ar gyfer y cystadlu yn ystod y bore. Mae'n ddwrnod wrth gwrs ar gyfer y trinwyr gwlân. Dyna'r cwestiwn ydy, beth sy'n digwydd i'r gwlân yma ar ôl iddo fod oddi ar y ddafad? Wel, fan hyn, da ni'n darganfod hynny. A'r cystadleuwyr ar hyn o bryd yn y cymal cyntaf yma ar gyfer rawn gyn derfynol ydy Ella Sanci yn gyfrifol am 1 a 2 cneifwyr 1 a 2. Rebecca Williams ar gyfer 2, 3 a 4. Mae'n ddrwg yn ei a wedyn Carys Morgan draw fanna ar gyfer cneifwyr 5 a 6. 3 o ddefed i'w cneifio fan hyn. A'r gamp ydy bod mor gyflym a thaclus a sy'n bosib yn trin y gwlân yma, yn helo at ei gilydd, gwneud o mewn i belen fach fel bod o'n mynd i gymryd cynlleiad o le a sy'n bosib i mewn yn y pacloth. Ac sut mae'n mynd y fan hyn ar hyn o bryd, mae'r cneifwyr ar fi'n darfod i ail ddafad ac felly maen nhw i gyd yn cystadlu efo'i gilydd. Na fe, maen nhw wedi gorffen am y tro allan â ni felly i weld y cloc yn tician lawr rwan i weld pwy sy'n mynd i orffen gyntaf. Mae'r tafliad yn holl bwysig. Mae'r tafliad, ych chi'n sylwi, yn golygu bod chi'n cael golwg ar hyd tu allan y cni i gyd i weld os oes yna chydig bach o faw, chydig bach o falle redyn, rhywbeth eisiau tynnu hwnna i gyd allan, achos mae hwnna'n amharu ar ansawdd y glân. Dyma ni rwan ar un y fan hyn, Ella Sanci ydi hon, mynd i baratoi ar gyfer y tafliad. Allan y fo rwan, na ni, chi'n gweld yr holl gni tu allan fanna ar y bwrdd y fanna. Golwg sydyn arno a wedyn helo'r ochrau mewn yn y cyfamser pen arall fan hyn mae Carys Morgan wedi eisoes rowlio y cnina at ei gilydd a'i gyrlymio a'i roed o yn y blwch ac yn clirio y manion bach rwan, y manion, y gwlân man. A mae hwnna'n holl bwysig i fi, os ym llawer o werth iddo fo, ond mae rhaid parchu bob tamed o wlân. Mae o'n un o'r cynhyrchion cynaliadwy yma. Y dylen ni fod yn gwneud llawer iawn mwy ohono fo, a deud y gwir. Mae ni felly, nola ni, mae Ella Sanci rwan yn clirio'r llwyfan hefyd, achos mae'n rhaid wastad cadw'r llwyfan yn lan ac ofni'r cneifwyr lithro. A'r ddau Rebecca Williams rwan, jyst yn rhoi'r manion yn y blychau, ond yn gyntaf i orffen, ond hynny'n mynd golygu mae hi sy'n ennill, cofiwch Carys Morgan. Rebecca Williams wedyn, ac Ella Sanci, chydig bach ar ei holi yn taclusio o dan y bwrdd. Digon o gystadlu i ddod yma eto bore yma a thrwy'r dydd yng nghanolfan gneifio Meirion. I ni merw y beirniadu ar hyn o bryd yn rhan o gleddol y prif gylch, achos dyna le mae'n sylw a'n llyged. Yr ail hyfforddi y cyffyle rasio, a hynny i'r cesig a'r adferch dros 4 blwyddod. Yn cadw cwmni fi mae David Oliver a Lowri Reid, ac ar hyn o bryd i ni'n gweld Robert Bellamy fyny. Robert Bellamy sydd yn mynd i fod yn beirniadu yr marchogaeth, ac wrth gwrs mae yna 2 yn beirniadu pob un o'r cystadlaethau heddi. Un ar gyfer y marchogaeth, ac yn yr achos yma yn edrych ar y cydymffurfiaeth fydd Jonathan Geek. A David, mae Robert Bellamy yn hen law ar y marchogaeth yma. Mae o wedi bod yn y marchogaeth ers oedd o'n fach, wedi bod yn hela ers mae o'n deud oedd o'n cerdded. Felly mae o'n gweithio fel sylwebydd ar y teledu, ar y rhaglen i rasio, ac wedi bod yn clerc ar sawl maes rasio dros y blynydde. Mae wedi bod yn beirniadu yr adran yma ers rhyw 15 mlynedd. Mae wedi beirniadu yn Royal Windsor, Devon County, yn Swydd Efrog,
Ac wedi beirniadu yma yn y sioe frenhinol dwywaith yn y gorffennol. Ac mae o'n dweud bod yn edrych mlaen bob blwyddyn. Be oedd yn dweud, yn chwilio amdano fo, y ceffil fydd yn ennill y dosbarth, fydd y ceffil fydd o eisiau mynd adre fwyaf. So, dyna'r un fysa fi eisiau dewis i fynd adre gyda fo. Mae eisiau rhywbeth sydd ar rheolaeth ac yn gallu symud yn dda. A pan y ti'n meddwl, Lowri, am rheolaeth y gair yna, mae hwnna'n rhan mor bwysig ac yn tanlinellu falle pa mor anodd hiwi i fynd â cheffil o meddylfryd y rasio a'r trac rasio yna i ddisgybleth cwbl wahanol. Ydy, yn hollol, ydy. Fyna mae'r gwaith mwyaf dwi'n meddwl. Mae'r criw yn yr enw fel maen nhw'n gweud, chod y retraining, chod yr ail hyfforddi. So, dim yn unig chod y menydd bydden nhw wedi fod yn neud, falle bydden nhw wedi bod newid bwyd, newid rŵtin, pob beth fel ni. So, bydd hwnna wedi hela cryn dipyn amser i rheini i wneud. Felly mae'n braf iawn gweld gymaint yma, bore yma, ar ôl i gwaith caled. Ac wyt ti'n ail hyfforddi y meddwl ar corff a wy'n siŵr falle bydde bwyd a maith yn dod mewn i hwnnw? Bydde yn hollol, bydde. So bydde erbyn hyn, falle bydden nhw'n cael cryn dipyn o fel y bwyd gwahanol, falle ansawdd gwahanol. Pan bydden nhw'n rasio, bydden nhw wedi bod ar diet, falle bydde'n uchel yn protein, ond erbyn hyn, falle bydde hwnna ddim, a gan bod dim angen gymaint o egni, falle bydde hwnna ddim mor blaenhorol yn y diet. Falle bydden nhw'n edrych mwy ar dyfnder i'r ceffil, gan ma nawr dosbarth fel dangos yw'n hytrach na rasio, so bydden nhw'n moyn bydde hwnna'n helpu wedyn i sgori'n uchel yn y cydymffurfiad. A gallwn ni feddwl hefyd, David, Tymod, wyt ti'n gyfarwydd a marchogaeth y ceffil, ti dinan sydd wedi magu'r berthynas, so wedyn ni ar y dornod fel heddi, trosglwyddo hwnnw i rywun arall, mae rhaid bod y nerfau yn weddol uchel. Yn wedig os ydych chi'n mynd, wel, mae Lowri wedi bod yn y sefyllfa yma, dwi ddim, ond sy'n meddwl yn wedig os yna rhywun ddiarth, ti'n gwybod sut maen nhw'n mynd i marchogaeth, ydy'r ceffil yn mynd i ymdopi, a weithiau, ydych chi'n gweld, Mae lot o ceffylau, dyn ni'n gweld yn y dosbarthiadau, mae gennych chi ceffil sydd wedi mynd yn arbennig o dda i'r person sydd yn berchen o. Ond wedyn mae'r beirniad falle ddim yn cael cystal reid, a mae hwnna'n gallu bod yn rhwystredig iawn. I fod yn hollol onest, mae'r sioe frenhinol un o'r sioe hawsa i cystadlu yn, achos da chi'n neud eich rhan chi, da chi'n neud fel y go-round fel maen nhw'n galw a wedyn da chi'n trosglwyddo yr awennau wedyn i'r beirniad, so da chi'n gallu teimlo, wel, dwi wedi neud yn rhan i nawr, felly mae fyny'r beirniad, ond ar y llaw arall, mae fe'n anodd, achos da chi'n colli'r rheolaeth yna, achos da chi'n teimlo, falle, sy'n nhw wedi neud hyn neu rhywbeth arall, ond mae fe'n eitha rhwystredig i wylio. Robert Bellamy wedi bod yn marchogaeth, a Jonathan Geek sydd yn edrych ar y cydymffurfiad. Mae Jonathan o gefndir cyffylau. Mi oedd ei dad o yn berchen ar pencampwr Beach Road. Oedd yn pencampwr yn ôl yn 89. Mae o'n cyn joci, amateur joci, fel maen nhw'n dweud, ac wedi bod yn gyfarwydd iawn a cyffylau rasio. Mae wedi cael dipyn o brofiad yn ister sawl panel yn cynnwys cyffylau chwaraeon, yr ail hyfforddi cyffylau rasio, BSHA, sydd y British Show Horse Association, y BSPS, a'r Cymdeithas yr Arabs hefyd. Mae gen i fod digon o brofiad ac digon o gallu hefyd. Felly, 11 yn y dosbarth cynta yma, gyda'r ail hyfforddi cyffylau rasio, a Jonathan Geek a Robert Bellamy a ffipyn o waith tyfoli o'i blaenau.
Wel, bore da iawn I chi unwaith yn rhagor a croeso ata I fan hyn I gylch y gwartheg yng nghartre am yr wythnos a dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at gystadlu arbennig yma unwaith yn rhagor. Mae'r gwartheg dion Cymreig yma yn barod bore yma a'r teirw hun sydd o'n blaenau ni fan hyn a dwi'n cael cwmni Rodri Williams o Landeilo Ffarm Aberdeina. Siwr wyt ti, Rodri? Iawn, diolch yn fawr. Mae'n ddiwrnod braf. Mae'r haul yn gwenu ychan. Ydy, mae'n neis bod nôl ydy. A neis I ti fod nôl yng Nghymru erbyn hyn. Fi sy'n byw yn Lllanelwedd am gyfnod. Do, nes I, bron I 2 blynedd mas yna de, so ydy. Mae'n neis. Hwn yw'r sioe cyntaf I fi dod nôl un o de. A wedi dod nôl I fyw ac I weithio ar y ffarm deuluol, wy'n deall. Ie, gwed mwy wrthon ni am beth sy'n dachu ar y ffarm. O, ni'n cadw gwartheg dion de, rhwng 30 a 40 o dda de. A wedyn o trisiedi a bistechi a cwbl o dew hwnna de. A wedyn mae David Cymraeg wedyn. Gwartheg dion Cymreig yw'r bryd sy'n dachu. Pam hynny te? Blaen I ffarmo. Dwi'n mynd deall hwydd. Mae mynydd da ni fyd ochr yn wncwl yn dy cyd e. A mae'n neud beth I ni moyn. Mae'n chi byw yn galed pan bod rhaid. Mae'n chi byw off porfa pan bod porfa gyda ni de. A gyda fel mae prisiau stwff nawr, mae'n fywch rhad I gadw. I ni'n gweld yn gyda fel I ni mae'n ffarmo nhw. Yn fywch leithog hefyd, a fel sy'n gallu cael ei chroesi fo amrywiaeth o fridiau cyfandirol os bod angen. Mae'n fryd le mae lot o bobl yn croesi nhw gyda'r Charlet enghraifft, yn dyfe? Ydy, Charlets, I ni nawr de, sa'n gwybod, os mae'n iawn peth iawn, a ni wedi croesi Pathynau de, ni wedi prynu taw Pathynau I croesi yn o'n maen nhw lloia rwydd. Chwyd trisiedi, lloia y gwartheg, y fywch di yw fywch gorau wedyn ni o ran beth mae'n gallu neud be mae'n gallu cynhyrchu chi. A'r lloi yn neud yn dda fyd ar ôl hynny wrth gwrs yn fe digon o lath. Odi, gwydd. Odi, mae'n fywch lleithog Mae'n fywch lleithog, mae'n iawn ar ei thrad. Odi, mae'n neud beth I ni moyn. Ac I ni'n gweld dosbarth o deirw fan hyn nawr, teirw arbennig o dda. Mae'r dosbarth yma'n niferus safon arbennig ar beirniad Glyn Cemlyn Williams o Sir Ddimbych yn cadw gwartheg dion ers y 60au ac ddim yn fachan sioe ond wedi bod yn cefnogi'r sioe y ffaeria yn y gorffennol. Ond dim dwywaith, mae'n deall I stwff a fydd e'n gwybod yn union pwy fath o fywch a pwy fath o darw mae eisiau weld. O bydd, dim dowt am hwnna. Ydy, chwa, mae eisiau tarw sy'n sefyll yn dda ar coesau. Coesau rhaid y tarw cael coesau da ddechrau. Neu wedyn, chwbod, mae'r sioe, mae'n dod mas yn y sioe wedyn a mae chi redeg trwy'r genetics wedyn, da fe. Mae yna deirw arbennig o dda fan hyn ac I ni'n gweld y pobl yn eu tywys nhw o gwmpas fan hyn nawr a mae yna darw da mynd heibio ni fan hyn yn y pwynt Sylwebaeth 3-7 tarw Ken Ellis a'i feibion a dyma ni mae hwn yn glamp o darw weles I hwn ddoi ac I weld yn y cnawd wyt ti wir yn gallu gwerthfawrogi I faint a'i bwyr a'r lled na sydd ag ymlaen yr holl ffordd i'r ysgwydd. Odych, chybod, mae hyd yno fe, Mae hyd, mae maint yno fe, y dwmder, a mae'n cerdded yn dda, fyd, war teg. Ydy. A mae Ken, chybod, maen nhw wedi bod yn siowan ys blynydde ydyn. Maen nhw'n gwybod beth sy'n disgwyl. Maen nhw'n gwybod mae da gytre gyda nhw, da iawn gytre gyda nhw. A wy'n credu bod Glyn Williams y beirniad wedi tynnu fe fewn i'r safle cyntaf hyn o bryd. Odi, mae wedi tynnu fe mewn a wedyn 3-8 o fe. Alwyn Jones, tarw Alwyn Jones, Macreth Sam y 12fed yw enw hwn. Tynnu fe mewn yn ail ar y fyned. Ni'n tarw o Dywyn, dwi'n meddwl yn dyfe, yw hwnna yn 3-9. Dolau Gwyn, teulu Dolau Gwyn, partneriaid Dolau Gwyn, Rhyd y Garnedd, Cawr y Trydydd, hwnna'n gawr o darwfyd. Odi, mae'n smart, mae'n dal ei ben lan, yn dal ei ben y dwmder, mae'n ysgwydd yno fe. Ni wedi sôn wrth gwrs am rinweddau'r gwartheg dion Cymreig ac ni'n gwybod mae'n ein bryd cynhenid ni, ond mae'r bryd yn tyfu mewn poblogrwydd hefyd. Mae'r prisiau yn y selu'r gymdeithas wedi bod yn arbennig o dda, yn enwedig I heffrod ifenc ag ati. Mae'r bryd yn mynd o nerth I nerth. Odi, mae'n cynyddu, a fi'n credu bod y farchnad wedi newid, fi'n credu bod pobl wedi o'r diwedd gweld bydd y fywch Gymreig. Odi, mae prisiau yn cwni, mae gwellt, mae bwyd, mae eisiau bwyd o'r dain, mae'r ein gallu byw ar beth bynnag sydd â chi gynnig. Arbennig iawn, Rodri. Diolch I ti am y tro. Dosbarth gwych fan hyn, un o'r dosbarthiadau cyntaf yn adran y gwartheg dion Cymreig. A braf gweld gymaint o ddiddordeb o gwmpas y cylch. Dwch nôl ato ni felly yn y man I weld os mae'r tarw Ken Ellis a'i feibion eitha hi. Dyma ni
Yn neuaddwyd yn 2025, y llwyfan gorau ar gyfer cynhyrchwyr bwyd a diod Cymru. Mae yna bob math o gynnyrch ardderchog yma fel arfer. 60 o stondina, mae yna arddangoswyr profiadol dros ben yma, ac yna yn y gornel yma, Cywain. Dyma lle mae'r cwmnïau newydd yn cael cymorth gan Cywain. Dyma Louise McNutt o Cywain. Pwy sydd yma i ddechrau? Mae hwn yn gyffroes iawn ar fore dydd Llun fel hyn, dydi? So, dyma'r pobl cyntaf yma Lenny. Mae gennym ni Pista Seidar, Mêl Llun, Port Cael Distillery a Norton yn Iaro ar y pen yn gwneud caws gafr. So mae gennym ni selection really da yma, Lenny. Felly pa fath o gymorth ydych chi'n gallu roi i'r cwmnïau yma sy'n dechrau ar y siwrna? Wel, just dod i'r sioe yma i prawf fasnachu, dyna ni'n galw i prawf fasnachu. Di rei o'r cwmnïau yma, dyn nhw rioed wedi bod allan yn y farchnad eto. Enghraifft, Mêl Llun, hwn di'r tro cyntaf iddyn nhw fod allan yn gwerthu'r cyhoedd. So, da ni'n gallu dal i llawn nhw, rili, a helpu nhw sertio fyny, gwneud siw bod popeth yn edrych yn gret, bod y gwaith papur yn y cefndir i gyd i gwneud, bod y cyhoedd jyst yn gallu dod a prynu a mwynhau'r cynnyrch. Wel, dwi am mynd draw at boes fan hyn. Sioe a Dilwyn, bore da. Bore da. Ie, iawn Dilwyn? Iawn, diolch yn fawr. Sut brofiad ydi bod ar y llwyfan mawr yma efo'ch cynnyrch seidar chi? Wel, ddod ti fel hyn, ni wedi dod o gylch Aberystwyth a mynd rownd y sioe bach, a wedyn dod lan ni fan hyn nawr i'r sioe fawr. Mae fe'n big step nawr i ni. Bach o wahanol ydi. Ie, be ydych chi'n gobeithio ddysgu neu pa brofiadau ydych chi'n gobeithio gael sy'n Sion heddiw? Ni'n gyfarod y sioe bach, mae hwn yn hollol wahanol, so jyst weld faint ni'n gallu gwerthu a jyst gael y cynnyrch mas na i weld beth mae pobl yn meddwl o fe. Be di hanes y cynnyrch? Lle ddechreuodd bob dim? Dechreuon ni tua 4 mlynedd yn ôl, jyst cyn Covid, a jyst trial ein hunain gynta, a gweithiodd e'n rili dda. So wedyn eithon ni mlaen i neud batches mwy wedyn, a wedyn, ni wedi mynd o fyna, a mae pobl yn lwco fe, a mae fe'n gwerthu o hyd, so mae'r un pobl yn prynu o hyd yn ni. Mae fe'n rili dda. Dych chi'n deud ni, pwy, da ni'n gwybod bod Dilwyn a Sioe, ond dych chi'n griw go fawr? Mae 6 o'n ni yn y fenter, a wedyn fel mae llun yn y cefn fyna, y 6, a wedyn heddi nawr, mae 2 o'n ni wedi dechrau bore yma, am ryw 2 awr dair, a'r 2 nesaf do wedyn. So ni'n neud shifts. Chi di'r bore godwyr? Ni yw'r bore godwyr, ie. Chi di'r callan yn nhw gyd, ydych chi'n deud? Calla wedi ni. Reit, dydyn ni, mae'n bach yn fian i fod yn yfed, ond be sy'n dda? Gwerthwch o'n, dyma'r cyfle chi. Mae gyda ni 3 math o seidir i gael. Mae gyda ni seidir sych, dim ond a fale, bod yn hollol naturiol. A wedyn mae gyda ni'r sparkling cider, bach o siwgr wedi adio iddo fe. A wedyn, achos wneud hwnna sparkling, oedd bobl ifanca eisiau rhywbeth mwy melis. So nawr i ni wedi gwneud seidir melis. A mae hwnna yn gwerthu yn dda iawn. A lle ydych chi yn cynhyrchu ta? Yn Pisga i ni. Ni wedi rhoi rhyw adeiladau yn Pisga o'r ffarm John Cennan. So mae fe gyd o bwys y tabar yn halfway Pisga fyna dechreuon i'r cwmni yn cael peint bach o nain oswaith, a mae popeth wedi aros yn yr ardal na. Ac i bobl sydd ddim yn gwybod lle mae Pisga, rhowch eich hunan ar y map? Mae fe rhwng Aberystwyth a Pontorfynach. So ar yr hewl, hanner ffordd, wel, halfway Pisga yw'r dafarn, ond felly mae'r halfway hanner ffordd rhwng Pontorfynach a Aberystwyth, a wedyn fyna i ni'n best wedyn. Ie. A felly mi ddoth yr enw, dwi'n siŵr bod pobl sydd wedi sylwi ar yr... Ie. Mi ddoth yr enw'n rhwydd? Do. Dilwyn. Ie. Dy syniad di yno? Ie. Wel, dweud wrth bawb, be di enw'r cwmni? Seidir Pisga Chi. Na chi, Pisga Chi. Ie. Mae'n rhi fore, do. Pob hwyl i chi. Diolch yn fawr iawn. Gobeithio na fydd pobl yn rhi hwnna, ond byddwch chi'n gwerthu'n dda. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Nôl yma yng nghanol heilwen braf Cylch y Defed yn nosbarth yr hwrddod blwyddi. Defed smotiog o'r Iseldiroedd. Mae'r beirniad yn... Wel, mae wedi gael nhw fynd nawr yn dwe. Laura a Dafydd yn parhau, Dafi fan hyn. Mae wedi gael nhw fynd i weld nhw'n cerdded, a mae fe'n byth
pwysig iawn i wneud yn dweud? Yndi, mae o mwyn gweld bod nhw'n mynd drwyddo nhw ac yn cerdded yn rhwydd drwy'r cylch ac bod ddim i ddangos hyd an y dda. Achos, Dafydd, pan maen nhw'n cerdded yn rhydd, maen nhw'n dangos hyn yn naturiol a chi ffili cuddio'r ffeileddau o gwbl bryd hynny i chi. O na, yn sicr, mae'n neis gweld David yn symud, so chi'n mynd i weld popeth yn gweld nhw'n sefyll yn llonydd. So ie, mae'n hynod bwysig i gael nhw i ganddo rhwng y ring. Ar hyn o bryd, dwi'n meddwl mae'r un perchynog sydd yn gyntaf ac yn ail, yr Taylor Wilsons o fferm Cnwch Powys. Fel mae ar hyn o bryd dwi'n meddwl, chi'n cytuno, mae pethau'n edrych? Ie, mae good line-up ma i fod yn deg o hwrdod. Mae sawl hwrdd cryf iawn ma. Maen nhw'n dangos y bryd a'r rinweddau off yn dda iawn fair play. Beth yw'r canran o ddi a gwyn, Laura, sydd angen? Oes na reolau pendant neu... Na, ddim felly, ond yn bersonol yn hun, dwi'n licio bach mwy o ddotia bach di a gwyn rhwngddo fo, ond mae'n hollol dibynnu ar beth ydych chi chwilio amdan. Mae o fwy o fedrwch chi fod efo fath penodol, bod chi eisiau dafad efo marciau gwahanol, maharan efo marciau gwahanol, fel bod chi'n cael yr oen perffaith efo marciau wedyn gobeithio. Rings 5 and 6, the following. A pan chi'n edrych nawr, mae wedi cymryd rhai nhw mas achos i gael nhw'n fynd nôl i'r llocau. Mae da ni 6 ar ôl yn y rester, a mae'r 6 yma, maen nhw'n bwerus. Yr un sicr, maen nhw'n hwrdod sy'n mynd i fy mlaen a maen nhw'n mynd i cynhyrchu un cryf iawn. A ie, fel chi'n gweud, mae sawl hwrdd cryf na, mae good confirmation da bron pob un o'n nhw enw i. Dyw'r beirniad ddim wedi wneud i feddwl an. Mae fe dal yn chwysu fyna, yn crafu pen. Mr Del Amson o Gair. Ond ti'n credu, Laura, mai dyna'r drefn? Ia, dwi'n meddwl a dyna'r drefn. Dwi'n meddwl mae Mr Wilson y fanna efo hwrdd a hannar, y dweud y gwir. O, na fo. Na ni, mae wedi gwneud i benderfyniad. Llawn gwerchiadau mowr iawn i Taylor Wilsons, fferm Cnwch Powys. A diolch yn fawr i chi'ch doi, Dafydd a Laura, na i fynd draw nawr i gael sgwrs gyda'r enillydd. Y par gŵr a gwraig yn gyntaf ac yn ail. Y gŵr yn gwneud i yn awr. Wel, llon gorchiadau. Congratulations, Sioe. Thank you very much. Wow. That was a good class, wasn't it? Yeah, very good, yeah. These are quite important to you, but the missus as well. Yeah, you probably better speak to her, really. She's the boss, is she? She's the boss, yeah. But you beat her today. Yeah. Hey, what do you think of that then? Him having the first and you in second place? I'll let him have that one. It's teamwork, isn't it? Yes, yeah, it is. No, he did quite a good job there, didn't he? But you do a lot for the society, on social media and things like that. It's quite important for the breed, isn't it? Yeah, well, try to push them out there so people can see what they're capable of. Because they're a new breed, but they're doing really well. Yeah, they're doing really well, and people are starting to use them now in the commercial flocks and seeing what they can do. They can turn out lambs quite quick, so hopefully the more they're seeing, the more they'll take hold. That's the plan. Well, congratulations to you. Thank well you. Done, you. And he beat you today. Yeah. Mae yna ganlyniad ar ffordd fan hyn ynghylch y gwartheg. I ni'n adran y gwartheg Dion Cymreig bore yma. Mae Rodri Williams o Aberdeinant, fferm Aberdeinant Llandeilo gyda fi yn gwmni o hyd. Dosbarth y teirw hun sydd gyda ni fan hyn. A Glyn Cemni Williams y beirniad. Rodri yn pwyso mesur nawr ac yn cerdded o gwmpas unwaith eto. Mae wedi tynnu nhw mewn i rhyw drefn, ond tybed dyma fydd y drefn terfynol. Beth yw dy deimladau di? Fi'n credu digon hapus. Mae'n edrych mae'n un nawr yn... Fi'n credu mae'n digon hapus na beth wedi dewis. Does dim lot, mae'n jyst yn edrych nawr, jyst yn siŵr. Mae yn cerdded draw unwaith eto am 3-5. Ond tarw Ken Ellis a'i feibion sydd yn y safle cyntaf hyd 3-7 yn dyfa. Mae hwn yn darw arbennig o dda. Pam wyt ti'n meddwl bod hwn wedi cael ei roed yn y safle cyntaf ar hyn o bryd? Mae'r ffordd mae'n sefyll, mae'n dangos ei hunan. Mae'n glamp o darw. Mae asgwrn yno fe. Chi gweld o'i drade. Mae'n tarw digon trwm. Mae'n digon mwr. Mae'n darw da. Mae'n dal un yn y dda. Fe sy'n siarad gyda mab Ken yn gynharach. Oedd e'n gweud, mae'n darw dawd, ond mae'n dag bersonoliaeth cryf, oedd e'n gweud. Mae'n darw penderfynol iawn, oedd e'n gweud. Mae'n dipyn o gymeriad. Ond mae'n sefyll yn iawn. Mae'n neud yn dda. Chi gweld bod cymeriad o fe. Mae'n dal ei ben. Mae'n gliste. Mae gliste mas, chi'n gweld bod siwrt llon llaw. A wedi cael y garden goch mewn dosbarth eithriadol o gryf yn hyn. Braf gweld gymaint o wartheg yma'n cystadlu eleni.
nosbarth y dion Cymreig, y gwartheg dion, ac safon uchel ofnadw, llonggorchiadau mowr iawn i Can Ellis felly a'i feibion wedi mynd â hi mewn dosbarth hynod o gystadlu. Ola, Rodri, diolch i ti am y tro, pa'n mynd rhy bell. Mae mwy o gystadlu a mwy o wartheg dion i ddod, wrth gwrs yn oes e. Diolch o gwrs. Diolch i ti am y tro. Wel, dwi yma yn y Cylch Moch, a mae'r haul yn gwenu arno ni, a dwi wedi cyffroi braidd, dwi'n gartrefol iawn yma yn y Cylch Moch ar gyfer y moch Cymreig, a dwi wedi ffindio gwestai sy'n gwybod lot fawr mwy na fi am foch Cymreig, Bethan Williams. Bore da i ti. Bore da. Ti'n iawn heddiw? Ydw, good, diolch yn fawr. Ti wedi bod yn cystadlu yn barod, ond diolch beth wyt ti yma wan yn cadw cwmni i fi, ac wyt ti'n gyfarwydd iawn fo'r moch, mae Bethan? Ydw, so wedi bod mewn yn y dosbarth cyn yr un yma, felly, mae'n braf gweld gymaint o foch ma heddi yn cael ei arddangos, a'r stoc Cymreig yn cael ei arddangos. A'r moch Cymreig ma, maen nhw'n dipyn o ffefryn i'r bobl sy'n gwylio ac i'r cystadleuwyr, sy'n ei ddweud, ydyn nhw? Ydyn, a mae'n braf gweld bryd traddodiadol Cymreig yn dominyddu, achos maen nhw'n fryd, fi'n cadw nhw getre, maen nhw'n all-rounder fel petai,
ar gyfer magu, ar gyfer cig hefyd. Felly, na, maen nhw'n fryd addas iawn i bob pwrpas. Aml bwrpas di'r gair. Mae pawb yn dweud hynna, mae'n chydig bach o bob peth. Odyn. Ac wyt ti'n dysgu yn ysgol Bro Preseli ac yn dysgu am y moch yma? Ydw'n dysgu cwrs amaeth. A mae wedi bod yn redig yn yr ysgol nawr rhyw 4 mlynedd. A ni'n ffodus iawn bod moch gyda ni ar campws yr ysgol. A ni'n cadw'r moch traddodiadol Cymreig yn yr ysgol wedyn. Gennych chi foch yn yr ysgol? Oes. Wel, yna foch yn yr ysgol efo ni, ond dim byd ar bedair coes. Wel, be fysa ti wan, fel, fysa ti'n beirniadu'n answyddogol wan, be fysa ti'n chwilio amdan rhinweddau sydd angen i fochyn Cymraeg, neu fanwes Gymraeg? Mae hyn wedi cael ei geni lenni wrth gwrs. Odyn. Wrth gwrs, mae eisiau chi wirio'r pethau i ddechrau o ran magu, yr underline, bod gyda nhw'r teithau cywir, yr nifer cywir o deithau. A gyda'r bryd Cymreig, maen nhw'n mynd am y clustau. Chi moyn bod y clustau yn iawn, bod nhw fel triongl yma lawr i'r trwyn. A'r siap persen na yn y corff. Chi'n gweld mae hyd da, bod nhw'n gryf dros yr ysgwydd a cario mewn i corff dwfn wedyn. Siap persen, dwi'n licio hwnna. Siap persen. Na beth maen nhw'n gweud, dechreu'r part nôl a gweithio mewn. Chi'n gweld mae'r un yn y cornel top na, y siap yn rangos ar yr banwes na. Felly na'r rinweddau ar gyfer ar gwrs y clustau a'r trwyn. Yn cyffwrdd i gilydd bron yn canol. Yn cyffwrdd fel y triongl chi eisiau nhw. A wedyn yn cyffwrdd bron ar blan y trwyn. Dyna'r rinweddau ar gyfer y bryd Cymreig. Na ti. A wedyn, be am y beirniad wedyn? Tony Swofield o Sir Lincoln sy'n beirniadu. Ti'n gyfarwydd ar beirniad? Na dwi ddim yn gyfarwydd. Ond mae jobyn caled iawn gyda fe yn ystod y dydd heddi. Yn beirniadu, mae yna sawl banwes a sawl mochyn fwch wedi bod mas. Wedi cadw moch i hun a wedi beirniadu yn y gorffennol. Felly mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdano. Ac a ddiwedd y dydd, mae yna sawl beirniad answyddogol yma, ond i farn o sy'n cyfri. Ie, chi'n iawn. A mae'n dyddiau cynnar, mae'n gystadleuaeth gri, felly nhw'n ni adael i am y tro, ddwn ni'n ôl yn y man i weld beth yw'r penderfyniad. Iawn, dim problem, diolch. I ni'n dod i benllanw y beirniadu yma yn y gystadleuaeth gynta yn rhan o gleddol y prif gylch. Mae'r hwsglymau allan. A mae'r het i ffwrdd. A dyma ni, yr un sydd wedi bod yn beirniadu y cydymffurfiaeth, Jonathan Geek, wedi dod a rhoi'r hosglwm cynta allan. Mae wedi bod yn ddechrau gwych yn dwi Lowri a David ar gyfer y cystadlu yn y prif gylch. Oedd braf iawn gael weld gymaint yn y dosbarth. 1 ar 10 dwi'n meddwl, so da iawn i bawb sydd wedi troi allan bore yma. Y ceffyl yma wedi cael ei gosod yn wreiddiol yn islawr y llinell, ond wedi wneud tro eitha dda roedd y beinydd Robert Bellamy mewn chogaeth ac yn amlwg wedi plesio'n fawr iawn. A pan ych chi'n meddwl bod y ddwy ochr o'r ceffyl mewn ffordd, y cydymffurfiaeth a'r marchogaeth, yn cael ei feirniadu, mae'r llun cyflawn o'r creadur sydd o'n blaenau ni yn uchel iawn o ran safon. Ydy'n hollol. Fel da ni wedi trafod, gan bod 2 rhan o'r beirniadu, mae gymaint yn gallu altro, fel wedodd David nawr, bod y ceffyl hyn wedi mynd yn dda iawn i'r beirniad marchogaeth, felly dyna'r rheswm sy'n ni'n meddwl wedi dod fyny i'r llinell i'r brig. Ac eto yr edmygedd sydd i'r heini sydd wedi bod yn hyfforddi y ceffylau ac yn ail hyfforddi i meddyliau yn gorfforol ac yn feddyliol hefyd. Dwi'n meddwl mae 2, 5, 7, 9 oedd yn ail fyna. Cracking find. Allan o'r march Robin Dupre a'r gaseg crack y cicker. Ond dyma ni yr un sydd yn mynd ar wobr gynta heddi. Fado de Bros sydd ar y brig. Allan o'r march Balco a'r gaseg Nanw de Bros. A'r tri yna'n dipyn o bictiwr, chwarae teg. Da ni wedi sôn am y teip yn gynt, ydych chi'n gweld mae 3 yna'n debyg iawn o ran i teip. Felly mae'n bwysig bod y 2 hanner wedi cael ei ystyried, a ydych chi'n gweld bod y teip yn glir fyna o ran beth oedd y beirniad yn wylo. A bod y cydweithio rhwng y beirniad i gweithio'n dda. Hollol.
Pan ych chi'n meddwl am yr oblygiadau, y bobl o'i cwmpas, yr eisteddle, yr cyffyrddiadau bach yna, all unrhyw beth effeithio ar geffyl sydd wrth i natur eisiau rasio. Ie, gallen yn hollol. Mae gwaith caled iawn wedi mynd mewn i newid y meddylfryd hyn. Mae'r carnen codi'n uchel a'r hosglwm gynta y prif gylch yma yn 2025 wedi rhoi i Fado de Bros enillydd y cesig neu'r adferch 4 blwydd o'd a throsodd gyda'r ail hyfforddi ceffylau rasio llon gyferchiadau gwresog i bawb sy'n rhwm ar ceffyl arbennig yma. Well, Jeanette State, you are our first winner of the Royal Welsh Show 2025 here in the main ring. I can tell by your face this means a lot. How are you feeling up there? Absolutely amazing, because it's only his 4th show. I've had him 2 years, and this is his first time he's been to a major show like this. So it's absolute. I threw him in the deep end, thinking, well, if we can stay on, it'd be a good thing. But and you came right up the line, didn't you? You weren't initially pulled top. 3rd bottom. But that was because he went round and he was upset because of the Welsh ponies and everything else. But he performed perfectly and came up to win the class. Well, the judge said he'd give him a perfect ride and he was one he'd like to take home. So that's all I need, isn't it? I think they're going to kick us out for the next class to come in. But thank you very much and many congratulations. Great show. I've been here last year and been in the spring show as well, and absolutely fabulous. Brilliant. Llongyfarchiadau mawr I chi. 2025 Royal Welsh Show in the feature year. Yn ardal y cyngor ar hyn o bryd, mae cadeirydd y cyngor, Nicola Davies, yn cychwyn ar y seremoni agoriadol. Pwysigion y gymdeithas yma. Nifer o wleidyddion wedi ymgynnull hefyd. And we welcome the First Minister of Wales, the Right Honourable Eluned Morgan, MS. Prif Weinidog Cymru yma. And Cabinet Secretary for Climate Change and Rural Affairs, Mr Llun Davies, MS. Ydy'r prif brif weinidog sydd â chyfrifoldeb dros newid hinsawdd a materion gwledig, Llun Davies. Ynghyd ag ysgrifennydd parhaol Llywodraeth Cymru, Andrew Goodall. Parliamentary Under-Secretary, State Minister for Equalities, Dame Nia Griffith, MP. Members of the Welsh Affairs Select Committee who are also here. Nia Griffith yma. And I believe our local member, MP for Brecon, Radnor and Cwmtawe is also present. Ynghyd â Mr David Chadwick, yr aelod seneddol lleol. A gobeithio newch chi'n fwynhau yn sioe. Well, the show is an important platform to promote the very best of agricultural industry, which we all hold so very dear. And it underlines its importance, not only economically, but also socially and culturally too. Mae'r sioe yma yn uchafbwynt ac yn wyliau blynyddol I ymieithwyr a phobl cefn-gwlad, ac mae'n adlewyrchiad o'r diwydiant amaethyddol sy'n sail I economi cefn-gwlad, y gymdeithas wledig a'r iaith Gymraeg. Am wythnos, mi allwn orfoleddu yn yr hyn sy'n dda, sgwrsio, anghofio'n broblemau, a mwynhau fel rhywun sy'n gweithio ar y tir a gyda anifeiliaid, mi allaf chi sicrhau bod y reality I mi ac eraill o fyw mewn Wellingtons, talu biliau a chodi yn y bore bach yn bell iawn o ffrog binc a gyreithiau agoriadol. Ond rydym yma ac yn falch o bwy rydym ni. Ac y mae Sir Gaernarfon yn falch iawn o bwy ydy'n twythau hefyd. O Fangor ar Wyddfa ac I Ben Llun, mae'n ardal hardd a godidog. Caernarfonshire can be also very proud. Sir Gaernarfon ydy'r sir nawdd eleni. Mae heddiw'n ddwrnod mawr I bobl ardaloedd Arfon, Conwy a Dwyfor. Maen nhw wedi bod yn ddygyn yn hyrwyddo gwaith y gymdeithas a chodi arian hefyd. Dwi newydd sgwrsio efo John Owen y llywydd. Mae o yr amaethwr o'r Owen, Conwy a'i wraig, ynghyd â Rhys Griffith y Llys Genad o fferm Tros y Waun, Penis ar Waun. Maen nhw gyd yma heddiw. Pawb yn gytun fod y sir nawdd I cael cychwyn gwych yn y gwasanaeth neithiwr
Ac wrth gwrs, yn moliant y maes hefyd. And his project in establishing the Heavy Horse Village for this year in his office. Rydych chi wedi gweithio'n hynod y galed wrth ledeini enw'r gymdeithas gan hefyd lwyddo i godi arian at brosiectau cyfalaf. Diolch i'r pwyllgor ymgynghorol, ond y pwyllgorau hefyd eraill sydd yn sail i'r cyfan, pwyllgor ffermio mynydd a phawb sydd wedi bod yn trefnu a chydweithio. Mae gan bob sir nawdd ei perthynas unigryw iawn ar gymdeithas, ac rydych chi wedi llwyddo i roi eich stamp arni. A lle gwell nag yn y seremoni agoriadol yw nodi cywydd croeso prifardd Myrddin ap Dafydd i'r sioe fawr, sy'n cael ei noddi gan Sir Gaernarfon. Y gerdd groeso felly. Rhwng porth y môr a chwm y garn, mae hen hafotau a hendrefin brithio'r tir, yn byw drwy hirlwm mawrth a medi clen a rhoi faith y ddeiar oriau hir. O'r wyddfa i chryw at gloddiau cynnes llun, mae lle i enaid. O gonwy yn ei llu, hyd grib y blewyn cringoch, diwyd i'w dyn a'i deulu, gwella a weldar, tractor a chi. Eryri sydd eleni'n graig a gro, yn galw am bentymor, rhoi gwerth ar hoi, cynnal gwyl y sgwrsio, gan bwytho bro a bro yn gwilt, o wlad ar faes y sioe. O gorlan y carneddau, hyd i'wch mynydd, cariwn y croeso a ddaw o'r pridd ar gynnydd. Da iawn, Sir Gaernarfon. Yn dilyn geiriau'r gerdd, hafwn felly wahodd ein llywydd i'r llwyfan. It now gives me great pleasure to welcome our President, Mr. John Owen, a familiar face and an advocate of farming and rural life, having also attended the show from being a very young boy. He tells me not that many years ago. But ladies and gentlemen, please give him a warm welcome to our President, Mr. John Owen, who will introduce the opening speech. Gai rwan gan lywydd y sir nawdd, John Owen. Not so young, Nicola, because I have to go into this little box to begin with. So. Diolch yn fawr. Bore da pawb, a chroeso chi gyd yma, bore yma, i agoriad y sioe methyddol gorau'r byd. Mae yn fraint arbennig bod yn llywydd ar y sir nawdd 2025, Sir Gaernarfon. Good morning everybody and welcome to the official opening of the world's John Owen, llywydd y sir nawdd, ac wrth gwrs mae John yn gyfarwydd iawn a maes y sio yma wedi bod yn brif stiward yn adran y llywydd ers 2000 a 12 a lenni'n flwyddyn wahanol. Ers 1989 ac mae gennyf gofnod o'r teulu yn arddangos ers y 50au cynnar. Ac yn brif, a dwi wedi bod yn brif stiward yn adran y llywydd yn y 12 mlynedd dwytha. Rwy wedi gweld sut mae y sioe wedi datblygu dros y blynyddoedd ac yn llawn edmygedd o ble rydym heddiw. Does dim amheuaeth bod y sylfaenwyr y gymdeithas yn sbiad lawr ar y sioe mewn llawn edmygedd. I have been competing in the sheep sector John Owen, a'i gysylltiad yn mynd yn ôl i ddiwedd yr 80au efo'r sioe yma. Ac mae o'i hun wedi dweud nad oes na anrhydedd uwch na bod yn llywydd ar gymdeithas amaethyddol Frenhinol Cymru. A mae'r wythnos yma yn gyfle iddo fo a'i gydweithwyr diwyd yn y sir i hyrwyddo Sir Gaernarfon. Mae yna weithgaredd alu wedi bod i godi arian at y gymdeithas. Mae'n bleser arbennig bore yma cyflwyno Mr Day Thomas i chi fel sir nawdd, a mae gynnon ni lawer o drysorau yn Sir Gaernarfon ac yn sicr mae Day Thomas yn un o hein. Mae wedi bod yn adrodd a gohebu am y diwydiant amaeth a chefn gwlad am dros 20 mlynedd yn myd teledu a radio. Ac mae wedi bod yn fraint fel teulu i ni bod gynnon ni 2 genhedlaeth wedi wneud rhaglenni fydau i wedyn ddiolchgar iawn o hynny. Fy nhad, minnau a fy mab Dafydd. Magwyd Day yn Waenfawr, Sir Gaernarfon wrth gwrs,
ac ar wahân i gyfnod coleg a chyfnod yn gweithio i'r urdd yn Sir Drefaldwyn a gwersydd Llanelwedd, mae wedi byw yn Nant Peris ers 20 mlynedd a mwy. It is a great pleasure to introduce one of Carmarthenshire's treasures. Dyna ddewis y llywydd John Owen i agor y sioe eleni y darlledwr a'r newyddiadurwr Dei Thomas. Diwrnod mawr iddo fo yn agor y sioe yn swyddogol. Mae'n hen gyfarwydd ar maes yma yn Llanelwedd i swydd ac yn llais Radio Cymru ar faterion amaeth a chefn gwlad. A dwi'n cymryd yn ganiataol bod pawb sy'n bresennol yma'r bore yma ar fore cynta'r sioe fawr yn gyfaill nid yn unig i Gymdeithas Amaethyddol Cymru, trefnydd y sioe ryfeddol yma, ond hefyd i gefn gwlad ac i fyd amaeth Cymru. I ffordd o fyw a traddodiad i Gymdeithas war sy'n wedi byw yn y gornel hon yn Ynys Prydain. Welcome to you all as we meet like this annually on a Monday morning in July. Our world appears as if nothing ever changes. That everything is right with the world. Flags are flying above this wonderful location between the Radnorshire Hills. The forecast, as usual, is for 4 glorious days of competitions and exhibitions, trade. Didn't mention the weather. Trade and socialising. There is excitement in the air, and we start one of the main Welsh festivals. To most of you, it is the main Welsh festival. But as you and I will well know, we live in a time of change. Our industry, the countryside, and our way of life is facing several threats. Ymlwyddyn Sir Gaernarfon i Sir Enedigol Sir Gaernarfon. Dei Thomas sydd yn agor y sioe eleni, a hynny ar wahoddiad y llywydd. Mae o wedi bod wrth galon amaethyddiaeth Cymru a'i harwydd y cad i'r genedl ers dros 20 o flynyddoedd. Yn hen gyfarwydd y maes y sioe yma. Yn Llanelwedd i swydd am flynyddoedd yn llais Radio Cymru ar faterion amaeth a chefn gwlad. Ac mae o'n siŵr o ddefnyddio'r cyfle yma i leisio llais y diwydiant amaeth yng Nghymru. Fe gawson ni wres mawr y ddiweddar, mae'n ardaloedd heb weld glaw, mae rhai o'r cronfeydd yn isel, ond ar y llaw arall pan ddaw'r glaw, fe ddaw mewn stormydd nerthol gyda ryw rym aruthrol sy'n difrodi cartrefi a thir heb sôn am ffyrdd a rheilffyrdd chyflenwadau trydan. Rwythnos dwytha fe gyhoeddwyd yr hir ddisgwyliedig fanylion am y cynllun ffarmio cynaliadwy. Fe ddwedodd y gweinidog, ac mae'n dda iawn gen i weld o ma'r bore yma, ei bod hi'n glir meddwl fod pobl Cymru am i Lywodraeth Cymru gefnogi ffermio Cymreig. Maen nhw hefyd meddwl fo am weld adfer natur, diogelu priddoedd a gwella safon dŵr yn hafonydd ni, ac am gynnal a chadw mynediad i gefn gwlad ynghyd â sicrhau fod natur yn cael cymorth i adfer ac i ffynnu. In mentioning the CFS scheme published last week, Welsh Government insisted that it's not a scheme for farmers only, but for the whole of Wales. A whole farm scheme, a whole Wales scheme. There isn't much in that statement to disagree with, as long as you bear in mind that farmers mostly own and farm the land, and that farmers are the keepers, most of them doing their utmost to be as sustainable as possible ar wahoddiad y llywydd John Owen. After years of discussion and lobbying, Un o'r cyflwynwyr cyntaf ar raglenni teledu byw o'r sioe frenhinol fel mae'n digwydd. Yn berson delfrydol i nodi dechrau yr hyn sy'n addo bod yn sioe goddiadwy unwaith eto medda John Owen yn gynharach. Mae'n enw cyfarwydd ledled Cymru wedi adrodd a myfyrio ar y materion sydd wrth galon amaethyddiaeth Cymru. Dim o gwbl am dynnu sylw at amgylchiadau'r diwydiant a'i berthynas â gwleidyddiaeth. Mae'n ddiwydiant hollbwysig. Beth bynnag mae ambell un yn ei feddwl ydy faint o werth sydd o fewn y GDP Cymraeg, mae yna fwy nag un ffordd o fesur pethau. Meddyliwch am gyflogaeth a diwylliant, cymdeithas ac iaith, a gofal am dirwedd a natur, heb sôn am gynhyrchu bwyd, meithlon, pethau am fesuradwy, nes yr ydych chi wedi colli nhw.
I've enjoyed a long and happy association with this show. It goes back to the first years of the 80s as a news reporter. A mae'n berthynas i ar sioe yn mynd yn ôl dros 20 mlynedd ac fe ddoes i yma gyntaf fel gohebydd i heddiw rhaglen ddyddiol gyda'r BBC yr adeg honno. Ond dod cofiwch yn byr anwybodus. Ond fe gefais i groeso, cfelwyddais i, dwi'n meddwl, i adlewyrchu peth o bwrlwm y 4 diwrnod o leia fe ges i ddod nôl y flwyddyn wedyn. Ac yna'r S4C wedi dod i fodolaeth, dod yma efo Ruth Parry'n gyd-gyflwynydd ar cynhyrchu Dawnus Rhys Lewis i gyflwyno'r rhaglenni byw, rhywbeth nad oedd ddim wedi digwydd cynt. Y rai byw cynt erioed o Llanelwedd. Y tu ôl i'r llenni fel pennaeth rhaglenni roedd Teleri Befan, fe fydd rhai ohonoch chi'n ei chofio hi'n dda. Cardio, gefndir amaethyddol cadarn, ffrind da iawn i'r gymdeithas hon ac i gefn gwlad oedd yn gweld potensial pobl cyn nhw'n sylweddoli bod y potensial o'i mewn nhw eu hunan. Dod i adnabod pobl, cael croeso a chymorth a chyngor wrth symud mlaen i adrodd y chyflwyn o'r rhaglenni a radio theledu am y diwydiant arbennig yma. Ond heb y cymorth parod, fydda hynny ddim wedi bod yn bosib ac mae gen i ddyled anferth i unigolion fi mor hael i cymwynas. Pobl yn aml tu ôl i'r llenni yn swyddogion polisi, yn undeba, edas, cyfarwyddwyr amaeth y bancia, swyddogion cyfathrebu a phrif swyddogion y gymdeithas yma ar sioe dros y blynyddoedd. Roedden nhw gyd yn hael i cymwynas ac mae yna ddwsina gannoedd y ffermwyr agorodd giat i ffarm a'i calona yn aml i sôn am ei fferm, ei ffarmio, ei breuddwydion wrth gychwyn ar ryw gynllun neu ryw fenter newydd. Heb anghofio, croeso graig y ffarm yn y gegin. I remember with gratitude the help, advice, support I received in this industry as a journalist and as a presenter. I remember my old maths teacher when he caught me daydreaming once and looking out the window that I should go and work in one of the agricultural sectors. Chickens, I think he said. I did better. I wrote about it. I found it easier. Wedyn cofio cymeriadau yn ennill neu'n beirniadu. Na i ddim anghofio Llun Price. Gwr arbennig iawn o Sir Frycheiniog yn mynd yn groes i farn y mwyafrif ym Mhencampwriaeth y Defaid ac yn gwobrio dafad ddu. Ac yn hidio'r un ffien i fod yn amhoblogaidd yn gwneud hynny. Iddo fo roedd y ddafadora wedi cael ei gwobr yn un o Sir Gaernarfon yn noddi'r sioe leni a diolch i bawb am ei ymdrechion fel cyfreithlod John a Nicola. Cofio am Wil Hugh Gruffydd a'i geffyl a gwedd. Fe welson ni gip ohono fo ar gefn gwlad nos o'r blaen. A'r Rhys Iwyr sy'n eistedd fan hyn ymlaen ni yn llys genad y sir eleni yn cynnal traddodiad i dad a'i daid. Un o filoedd. Un o filoedd sy'n gwneud hynny. Yn cynnal traddodiad wrth i fab, ddilyn tad a chenhedlaeth yn dilyn cenhedlaeth ac yn creu ac yn cynnal traddodiad. Ac efo'r traddodiad, dyna ddod nôl at y sioe a'r pethau sy'n cyfri i ni, aelodau'r gymdeithas. Cofio wrth gwrs ymdrech ac ymroddiad cenedlaethol bobl fy nghlwm â hi, a ddewisodd y llecyn yma i'w chartrefu hi, ac a wnaeth y lle y fath ganolfan ardderchog i amaethyddiaeth Cymru a chefn gwlad. Ar wahân i'r arddangos a'r cystadlu, y trafod a'r gwleidydda, un o elfennau pwysica'r digwyddiad wrth gwrs ydy cyfeillgarwch. Ac wrth sôn am gyfeillgarwch, cofio ffrindiau sydd efo ni, a roedden ni'n ei ail gyfarfod blwyddyn ar ôl blwyddyn, ond cofio hefyd ffrindiau a gollwyd. Dwi am enw un, a maddiwch mi am wneud hynny, un a gollwyd yn y flwyddyn aeth heibio, un o leisia'r sioe, Andrew Jones, Cwman, coheddwr Cylch y Defaid, coffa dan dan o fo, a sawl un arall. I preached and I've reminisced. I think I need to do one other thing. Dyna fi wedi pregethu, wedi hel atgofion. Diolch i John Owen y Llywydd am y gwahoddiad i agor y sioe, a dyma fi'n gwneud. Mae'n bleser ar mwyaf gen i gyhoeddi fod sioe fawr 2025 yn agor.
darlledwr a'r newyddiadurwr Dei Thomas yn pwysleisio'r traddodiad sy'n parhau yn agor y sioe ar ran y Sir Nawdd, Sir Gaernarfon yn swyddogol. Diolch iddo fo am ei eiria. Ymlaen â ni rwan ta, a sioe 2025. Egwyl nesa, ond da chi. Dwch yn ôl ato ni. Wel, maen nhw'n symud ymlaen yn gyflym yna yn y Cylch Moch. Banwesu rhwng 6 a 12 mis oed sy'n cael ei berniadu. Betsan yn cadw cwmni fi. Mae'r beirniad wedi dod â'i cerdi allan. Odi, mae fel bod e'n barod. Lle mae'n mynd i fynd â hi, ti'n meddwl? Sgen ti ffefryn? Mae sawl un yn dal llyged ma. Mae'n dal i feddwl, dwi'n meddwl. Odi. Neu mae'n chwilio. Mae wedi colli'r ffefryn, falle. O, mae wedi dod o hyd. A dyna ni, felly. Yn mynd i eiddo Emily Paddock. Yn ddisymwth, reit, fi oedd am yn hir yn penderfynu fyna. Na, chwarae teg. A mae'n fanwes neis. Mae yn fanwes neis, ynddi. Y siap peren efo... Odi. Mae gyda'r rhinweddau cywir ar gyfer y bryd. A'r ail wobr yn mynd i G&S Hammer. 7116. Lle mae'r drydedd wobr. Lle, da ni'n colli nhw yn y cefn. Lan yn y cornel top. Pwy sy'n gynnu ni fyny fan cw? 7112. Eiddo Stevie Wake a'i fab. A si Dyn. Gatho ni'n chance i feddwl yma? Naddo. War y teg. Mae'n neud jobyn
weddol chwym. Ond gystadleuaeth gri iawn. Oedd. Ac hwn i mlaen i'r nesaf. Diolch Beta. Dim problem, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Croeso i chi, nôl ato ni fan hyn i gylch y gwartheg ac i ni dal yma yng nghanol cystadlu'r gwartheg Dion Cymreig ac i ni wedi cyrraedd pencampwriaeth erbyn hyn, pencampwriaeth y teirw. A mae Rhodri Williams o fferm Aberdeinan Llandeilo gyda fi'n gwmni o hyd. Mae'n gystadlu da di bod yma yn y gwartheg Dion bore yma, Rhodri? Os mae teirw smart, sdim un edrych mas o'i le yma. Na, dim o gwbl ac i ni wedi cyrraedd pencampwriaeth y teirw ar hyn o bryd. Fydd y da wrth gwrs y gwartheg i ddod a'r heffrod wedyn yn y man. A mae da ni y tarw ifanc yn pasio ni fan hyn nawr, rhif 3-dim-dim-dim. Hwn yn illodd y pencampwriaeth y teirw ifanc yn dyfe, y tarw teulu Ransom. Ransom, ie. Beth am y tarw bach ma, Rhodri? Y tarw cywir ydi. Yn dywe? Mae'n edrych dim mas o'i le, ond mae'n erbyn doi tarw llawer fwy o fe, oherwydd yr oedran de. Ond nagi, i fi'n licio fe, mae'n cerdded yn smart. Mae'n tarw cywir. Cywir iawn ac yn darw, fel wedes i, sy'n symud yn dda yn dywe. A wedyn y tarw yn illodd y gystadleuaeth arall wedyn i'r teirw hun, achos dwi'n mynd hen darw, i'r teirw hun 3-dim-dim-7, tarw Ken Ellis a'i feibion o Tywyn. Mae hwn yn darw da, yn darw trwm fel o'n i'n sôn gyda, yn dal i hunan yn dda, ysgwydd dda yn y fynd o se. Os mae sgwr yn cryf yn oedd, mae'n smart. Mae'n un smart, mae'n dal a llyged yn syth a, wel... Glyn Cemlyn Williams, tyddi'n deicws i'r ddimbych yn beirniadu ac dwi'n am efallai, tywod, mae hwn eitha hi yn dyfe. Yn anodd gweld fel y gellitheg o'i deud dim byd arall. Na, mae cymeriad yn y tarwyn. Mae'n o'r funud dath y mewn, o'ch chi'n gwybod. Mae'n edrych yn llon llaw, ond na, di war y teg. Maen nhw wedi gwneud jobyn da iawn ohono fe. A mae Ken yn aros o hyd i weld, ond dwi'n meddwl bod e'n gwybod mae fe sy'n mynd i fynd â hi ar beirniad yn fyna nawr, yn sgwrsio gyda un o'r stywardied. A dyma ni, mae'r foment fawr dwi'n meddwl yn agosau. Mae Rosettes yn dod mas. Garden goch a'r sash ar y ffordd. Na. Wyt ti wedi dyblesio gyda'r safon? Ydw, war y teg. I'n meddwl popeth sy'n digwydd i byd ameth ar y funud, na, war y teg, mae pawb wedi troi mas stoc da iawn. A mae wedi wneud y penderfyniad. Dwi'n eilio hynna'n sicr. Do y bencampwriaeth felly, pencampwriaeth y teirw. Yn mynd i Ken Ellis a'i feibion. Arbennig iawn efo'r tarw Brisgaga Brenin 67. Llawn heiddi fe. Mae'r tri tarw yn ei man, wedyn, war y teg. Llongorchiadau mowr iawn i Ken a'r teulu. Gwych. Diolch i ti, Rhodri. Diolch yn fawr. Wel, Ken Ellis. Dechrau da i'r sioe fawr. Wel, ia. Da iawn i fan. Ti bod... Mae wedi bod yn hir iawn dwad, ac mae fore braf ma dydy. A cael pencampwriaeth y teirw, braf iawn. A safon arbennig o uchel mae eleni, Ken. Da iawn, chwarae teg. Ti fod, mae yna heffrod i fewn y shed na, mae nhw werth i gweld, eid y gwir. Oes, ond fi braf gweld nhw allan. A dyma fi dechrau'r llwyddiant i chi heddi? Wel, gown ni weld i fan, gobeithio. Pob lwc i chi gyda gweddill y cystadlu wedi ddod heddi, ond i chi wedi ennill dosbarth hynod o gystadleuol yn barod, Ken. Diolch yn fawr i fan. Arbennig, pob lwc, boi. Diolch i fan. Tafliad gwych yfana yn y canol gan Magi Lewis, ffarmwr ifanc yma o Nant y Rast, yn un o fynyddoedd Tregaron, rhwng fano a Llanelwedd, a wedyn y cystadlu ni erbyn hi ar gyfer yr cymal yma, cymal cynderfynol, y Llun Glân i dechreuwyr, mae Amy Evans a Glesni, Wyn George Glesni'n dod yr hon ffordd o y cwm nesaf ata hi, sef Dinas Mowddwy, a'i thad hi Aled yn ddyn adnabyddus iawn yn cneifio fan hyn. Oedd y ferch rwan, a mae braf iawn gweld yr olyniaeth na yn digwydd ar hyd ac ar led, ac mae yna ddewig mawr yn y cystadlu fan hyn. Sa rioed gymaint, mae'r 44 yn credu yn y cymalau cynderfynol yma ar gyfer yr adran dechreuwyr Llun Glân eleni yma yn y sioe fawr. Rydych chi'n weld ar y tafliad yma gen Glesni. Gwych, gan golwg ar y cni i gyd wedi wasgaru ar hyd y bwrdd, gyda'i siŵr nad oes llun fawr na fo. A wedyn tafliad arall fan hyn gan Magi Lewis, taclus
dros ben, mae hi bellach yn ferch brofiadol iawn, yn trin gwlan ac yn dathlu lle blwydd heddiw. Faint os ydych chi feddwl? 15 oed ydi Maggie fydd, ac mae hi'n mynd allan ac yn trin gwlan efo'r gangiau ar hyn o bryd, ac oedd hi'n dweud bod hi wedi dod adre efo campynt yn ddiweddar rwan am ddwrnod o waith. Felly mae'r job yn talu. Fod gwlan, falle ddim cystal ag y dyle fe fod o ran i bris, mae'n ddyfodol i'r defed a'r gwlan ac yn wir i ffarmio tra bod bobl ifanc fel yr rhain yn cystadlu. Ac wedyn Amy Evans yn y pen draw man hyn yn tacluso'r stondin yma o dan y cneifiwr ac yn gorau cadw un llygad ar y cneifiwr arall, 2 cneifiwr dan eu cyfrifoldeb nhw. Tafliad ganddi hi wedyn, allan a fo, taclus dros ben, cael golwg ar y gwlan, bol, rhaid hwnnw mewn yn y canol, mae hwnnw'n cael mynd efo'r cni tra bod y manion wedyn yn syrthio i'r llawr ac yn cael ei didol wedyn. Maggie Lewis wedyn yr rhedeg yn y canol yma, hitha'r un peth yn hel yr ochrau mewn, pen draw wedyn dyma ni Glesley Wyn Jones yma ni'n o ddinas mawddwy yn rhoi cwlwm ar y cni diwetha. Unwaith i hi wedi gorffen hwnna fydd y cloc yn dechrau'r rhedeg, pwy sy'n wedi gorffen gynta, dyna fydd yr her wedyn, a dyn nhw wedi gwneud job digon taclus ar y cnyddiau i ennill, neu fynd trwad o leia i'r rownd nesa, gawn ni weld, ond mae ni rwan taclus o'r llwyfan efo'r taclau yna, efo be maen nhw'n galw rhyw fath o brooms ond mewn gwirionedd, llafn ydi o, wedyn o dan y bwrdd nhw, da ni lawr i'r manion, Maggie Lewis yn chydig bach ar ei holi, ond yn gwneud job taclus i dros ben yma, na'n gwneud siŵr nad oes na ddim gwlan ar ôl ar y llwyfan ar gyfer y cneifiwr nesa, wedyn clirio'r bwrdd, gael gweld beth sy'n o dan y bwrdd na wan, trio cadw y lle mor lan, mor daclus ac sy'n bosib, a pidio gadael i faw fynd i mewn i unrhyw gni nag wir i'r manion ma sydd yn mynd mewn i'r bwcedi wedyn. Hel nhw gyd at ei gilydd wedyn, mae yna un bwced ar gyfer y gwlan budur. O, llaw fyny fan hyn yn barod gan Glesley Wyn Jones, wel dyna chi gyflym. Mae hwnna'n amser eithriadol o dda ac yn addawol iawn y bydd hi felly yn mynd trwodd i'r rownd nesaf. Hwrdd terfynol mwyaf poblogaidd Prydain yw'r Texel, sef yr hwrdd sy'n cael ei ddefnyddio mwyaf ar gyfer cynnyrchu cigoen ar gyfer y bwrdd. A yma wrth ochr i yn parhau da fi, mae David Waters ar werthwr o Sir Gaerfyrddin. Croeso nôl. Diolch. Nawr y Texel, ti'n siŵr o fod yn gweld llu o ddylanwad y Texel yn y mart pan ti'n gwerthu wy'n tew? O, yn sicr, chi'n modd, wel, byddwn ni'n gweud mwyafrif o rwy'n mas o Dexel yn y farchnad modern, a ie, chi... A fel ti'n gallu gweld, ni a nawr yn y dosbarth yr defed 2 flwydd neu hun. A fi'n credu bod yna gynlyniad yn ni, Morgan Jenkins. Ti'n cytuno? O, mae'n wompen o ddafad fair play ar y lan ar y top yna. Mae sawl dafad cryf mae i fod yn dig. Mae lot o bwer da nhw. Morgan Jenkins, llys y cwmwd Ceredigion sy'n mynd ar wobr gyntaf. I Ceredigion mae'r ail wobr yn mynd hefyd. Cadw yn lleol eddi. Ie, glei. Rhys Williams, sy'n llyn Ceredigion. A mae da nhw rhyw 18 o ddefed yn y sioe mae gyd. Tipyn o waith trymod o nhw a brwsio a sgrwmbo. Ie, mae lot o waith yn wrthos yma. Oes glei. Ond mae'r defed yma yn ei ddilla gwaith yn dyn nhw? Ydyn. Fi'n meddwl bod yn bwysig gwynach. Chi'n gallu gweld sawl dafa yma, mae'n siŵr wedi magu'n dda Lenny. A ie, mae'n edrych yn syndod a dda fair play nhw mewn good condition yn dod i'r sioe yma Lenny. Cael nhw i fagu a wedyn i edrych yn dda ar gyfer y sioe. Mae hwnna'n dipyn o gamp iddyn nhw. O, so mae'n wyth. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, David. Cymr yn jengyd. Sa ti'n jengyd? Dim o gwbl. Wel, llongyfarchiadau. Thank you. Ie? Faint o'r ein sydd dati de? 7 i gyd nawr, newydd dechrau, 2 years nôl. Wel, beginner's luck o'n galw da, fe? Ie. Ond mae'r girlfriend, mae hi mewn, Catrin Reid, mae'n keen i'r textile spell. So, ti'n gwneud nhw'n stud, so, ie. Ble mae hi ar yn y bres? Mae fyna, oedd hi'n bosa mi'n lle. O, ne, ni'n ôl y plant, mae lot o waith rhyw popeth. O, lot o waith. Ni ofyn penir yn gyda. Ond hon wedi magu Lenny, a di yn gweithio yn galed? Ydy, gweithio galed, ydy. Mae'n eitha da. Good hapus di. Oedd y werth colli chwys. Ydy. Diolch yn fawr. Thank you, diolch.
Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni fel y gwelwch chi yn ardal y cyngor rwan wedi'r agoriad swyddogol a Dave Thomas y darlledwr yn gwneud hynny ar ran y llywydd John Owen, ar ran y Sir Nawdd Caernarfon. Mae yna gyfle rwan a mae hwn yn gymaint rhan o'r sioe i llawen gwrdd a hen gyfeillion ystywed yr hen ddywediad ynde, a mae'r elfen gymdeithasol yna mor bwysig. Mae'n rhan yma pobl yn ei werthfawrogi am y sioe amaethyddol yma yn frenhinol, yn flynyddol yn ytrach. Os o'n am frenhinol, mae'n ymweliad brenhinol i ddod, dyna lle oedd y pen wedi mynd yn meddwl yn nes ymlaen. Mwy am hynny yn y man, ond dowch ni ail gyfarfod efo'n tîm ni rwan i weld sut mae pethau mynd ar fore cynta y sioe. Dyma ni yn darlun ni, yn golwg ni ar y byd yr wythnos yma yn Llanelwedd. Mae'n brysur ynghylch y gwartheg, felly wnawn ni ddim tarfu ar ifan ar hyn o bryd, ond cyfle ni alw draw efo Meinir rwan ta i weld sut mae'r cystadlu'n mynd yn gyffredinol bore yma, Meinir. Wel, Nia, mae yna fwrlwm yma yng nghyr ystyr y gair. Dwi yn nosbarth y Defed Dion Mynydd Cymreig ar hyn o bryd. Rhyw 30 yn y cylch, felly chwod gweithaf tafod glas ag ati'r cyfyngiadau. Dyw e ddim i weld, chymod, yng nghylch y defed. Mae'r Cymru wedi dod allan yn ei canodd i gefnogi, a mae'r safon yn eithriadol unwaith eto eleni. Ar wen chi'n gweld ar wynebe'r cystadleuwyr, y bobl ifanc ni'n gweld yn y cylch, mae fe'n wych. A chobe dwi ar wir y fwynhau. Ni wedi gweld yr defed smotio gyda'r iseldiroedd y bore yma, a'r texel, a wrth edrych o amgylch y lle, mae'r lle yn llawn cyffro, a mae pawb yn mwynhau. Felly, diwrnod afryn yn gylch y defed fel arfer. Arferchog, diolch i ti Meinir, ac yno bydd hi drwy gydol y dydd ac fe fyddwn ni'n picio nôl ymlaen o gylch i gylch yn deud yr hanes i gyd. Mae'n rhyw dapestri o raglen mewn gwirionedd i ddangos y cyfan. Mae'n gymaint yn digwydd yma yr un pryd. Ond da ni'n mynd draw at Eiron rwan i weld lle mae daith o wedi cyrraedd erbyn hyn. Wel, mae'n cynnesu ym mhob ffordd yma yn y cylch moch. Cystadlu'n parhau efo'r moch Cymreig. Betsan Williams yn cadw cwmni fi. Be sydd gennym ni yn y cylch yma, Betsan? Wel, mae'r banwesu ifanc gyda ni yn yr dosbarth yma. Felly mae yna... Rai o dan 6 mis oed wedi geni Lenni yn 2025 yna. So mae yna 5 yn cystadlu fan hyn. Eto dosbarth cryf o foch. Gwastad iawn i'r lygad sydd ddim wedi cael ei hyfforddi fel un fi. Mae'n anodd iawn dewis. Odi, mae yna. War y teg, mae'r beirniad yn gwneud swydd drylw iawn. Mae yn edrych ar bob un yn unigol. A gwylio'r underline na. Dydy o ddim y dyn tala yn y byd, haws iddo gyfri tethu. Odi. Dwi ddim yn bell o'r llawr i gyfri. Mae wedi tynnu got hefyd, felly mae o'n meddwl busnes wan. Odi, mae'n poethu yma. A mae yna gystadleuaeth, o'n i'n edrych ar yr enwau, mae yna dŵr o Gymru yma, mae yna bedair banwes yn byw yng Nghymru, ac un o Essex. War y teg, maen nhw wedi dod yn bell i ddangos. A maen nhw'n dweud gorau Cymro oddi gartre. Ie, gawn ni weld os taw dyna beth bydd y canlyniad. Mae gennym ni yn y canol fan 7118 eiddo troed yr air i wneud i'r fanwes yna. Odi, mae'n fanwes, fel chi'n gweud, y balans na o'r pen i'r part ôl. Mae'n, o ran yr underline, mae'n edrych yn dda. A fel y siap person na, o'n i'n sôn amdano, mae'n dangos yr rhinweddau cywir ar gyfer banwes Cymreig. A cawod yn built-in efo. Odi. Reit ar cyw, diolch yn fawr am hynna. Ond mae'r ddwy yna fo'i gilydd o droed yr air, felly. Tad a mab, maen nhw'n cystadlu'n frwd bob blwyddyn. Odyn, chwarae teg, maen nhw'n arddangos bob blwyddyn ers blynyddoedd a profiad gyda nhw hefyd a'n arddangos stoc o safon bob blwyddyn, felly... A'r cyffrel cystadlu'n grig ac yn gryf ac yn fyw ac yn iach yn droed yr air. Odi, ma fe, odi. Myrddin James wedyn yn y canol, wyneb cyfarwydd iawn. Cyfarwydd iawn, odi. Chwarae teg, maen nhw'n arddangos bob blwyddyn yn y ffair eiaf hefyd. A na stoc werth i weld gyda Myrddin bob blwyddyn. A mae yna un fan hyn, reit wrth yn ochr i, bron am mynd drosto ni. Dim control o gwbl fan hyn. Hyfryd gweld Anest Roberts, eiddo Emyr ac Anest. Dwi'n cofio cyfweld â nhw yn blant ifanc iawn, yn dilyn holl troed i mam a'i tad, a mae'n hyfryd gweld nhw yn annibynnol erbyn hyn. Ar genedlaeth nesa'n cario'r baton gyda'r arddangos, a mae'n neis cadw'r traddodiadau. A wedi bod yn llwyddiannus iawn dros y blynyddoedd hefyd, fel teulu, felly mae'n hyfryd weld genedlaeth nesaf, achos mae'n neis gweld y plant, maen nhw'n cael cyfle yn dod fewn ac yn arddangos efo'i rhieni, ac o fewn dim o dro, nhw sydd yn mofal. A oedd yn braf gweld nhw'n arddangos yn yr
young handlers sydd yn digwydd yn y moch hefyd, felly... A dwi'n iawn i ddweud, mae ti sydd wedi beirniadu hynny? Byddai'n beirniadu'r barnu stoc. Barnu stoc. Fori ar gyfer yr cyffi. Reit. So'r moch Cymreig fydd yn yr dosbarth nawr. Na ti. So byddai'n wrthi'n beirniadu fori. Fydd yna gystadleuaeth grin fan o hefyd. O, siŵr o fod. Fel bob blwyddyn mae llawer o gystadleuwyr. Mae'n dal i grafu pen. Dwi'n gobeithio bod o ddim yn hir iawn, achos mae'n cnesu ma braidd. Odi, mae'n fain twmo ma nawr. Da ni wedi gweld yn y gorffennol, wrth gwrs, bydd y moch yn allan yn gynt, achos dyn nhw'n hoff iawn o'r gwrs. Na, dyn nhw, does dim sweat glands gyda moch, felly maen nhw ddim yn wneud yn dda iawn mewn gwres. Dyna pan maen nhw'n dwlu fod yn y pridd a'r dŵr. Dwi'n siŵr os y gynnau i, chwaith. Reit, mod i'n mynd draw. Dwi'n meddwl bod o wedi penderfynu, mae'r cardiau ganddo fo. Reit te, lle wyt ti'n mynd? Lle mae'r wobr gyntaf mynd heddiw? O, mae yna sawl un yn dal llygad. Ddim yn cael eistedd ar y ffens. Lle da ni'n mynd? Mae'n agos ai at eiddo Myrddin James, a mae gen ni un o swydd Essex. Mae wedi troi cefn ar honno am y tro. O, Myrddin James. Ar y teg. Ie, wir. Ochre Aberaeron. Oedden ni'n dweud bod o'n brofiadol iawn ac yn amlwg di wneud i waith efo'r fanwes yna. Gwych iawn. Ie, chwarae teg. Mae'n werth i weld. A'r gil wobr wedyn. Sgwni lle mae'r gil wobr yn mynd. Mae garden les. Dydy ddim yn hawl dod i'r brig. Ddim yn hawl dod yn ail, felly. Mi fydd nhw'n hapus iawn efo'r ail wobr, dwi'n siŵr. Ydy mynd i droed yr air? O, da iawn, ydy. Ac i'r tad, ryma, i teifi. Ie, i teifi, war y teg. Yn hapus iawn. Gwych iawn. A wedyn y trydydd yn mynd am Essex. Y trydydd yn mynd i Essex, ydy wir. Ar y teg. O, cadw'r balans, ynddo? Cadw'r balans, ie. Ie, ydy, chi'n iawn. Gwych iawn, Betsan. Diolch yn fawr ti am dy gwmni. Awn ni mlaen i'r nesa. Iawn, diolch. Ac i ffwrdd â ni felly gyda chystadleuaeth y ffermwyr ifanc y rownd cynderfynol ydi hon ac yn cystadlu ac yn cynrychioli Brycheiniog ar stondin un mae Dominic Chetwyn yn y canol wedyn mae Fion Jenkins cynrychioli Ceredigion a draw yn y pen draw Fion Evans yn cynrychioli Sir Gaerfyrddin felly mae'r merched yma wedi dod trwy ennill yn eu cystadlaethau yn y sir, yn eu ralioedd sirol ac wedyn yn cymhwyso i ddod i fan hyn y cystadlu. Dwy ddafad sy'n cael ei chneifio tro yma ac sbiwch ar y cneifwyr sydd ar Aled Jones ydy hwn ac wedyn mae yn y canol mae Richard Jones cyn ben campwr byd yn cneifio mwyn yn efo. Mae'n eithriadol a wedyn unwaith mae'r cneifiwr cyntaf wedi cyrraedd y gwddw, mae'r ail cneifiwr yn dod allan gyda drafod i'w chneifio. Dyna sy'n mae'n gweithio. Mae yna drefn bendant iddo fo, mae'r cneifwyr yn cadw llygad ar ei gilydd fel bod nhw'n amseru, fel bod nhw'n cyd gneifio i bob pwrpas. Dau felly cneifiwr gan sylw bob un o'r trinwyr gwlân. Gadewch ni gael golwg nawr ar wedi hon fan hyn Dominic Chetwyn dyma yna just yn gwneud siŵr bod y gwlân bol yna yn lan ac bod yna ddim baw yn efo achos mae yna fel gallwch chi ddychmygu pan mae'r ddafod yn cerdded mae'n gallu pigo fyny chydig o baw tafliad wedyn gan Fion Jenkins yn y canol yna a hwnnw'n dafliad taclus dros ben roedd cyfle i gael golwg cyfan ar y cni cyn lapio i gyd fyny a sylwch bod nhw'n taflu gyda tu allan i fyny fel bod nhw'n gallu cael golwg ar unrhyw faw sydd yn y cni a tynnu hwnnw allan mwyn bod o'n hosolan cyn mynd mewn i'r backlog. Wedyn dyma ni casglu'r gwlân at ei gilydd ydy'r gamp a wedyn clymio pawb a'i steil ydy tafliad yma'n hyn gan y Dominic Chetwyn a hwnnw'n agor y cni yn daclu dros ben yr ochrau'n hongian dros ochr y bwr anferth o cni ganddi hi cwlwm yma'n hyn wedyn sydd yn golygu fod yr cni i gyd yn aros yn gyfan nôl â ni i weld ni yn y bo mae hwnna'n mynd i mewn i'r boc a ni hi wedi clirio'r bwrdd a wedyn gwneud yn siŵr bod yr cneifiwr yn cael chwarae teg ydy'r gamp arall mae'n rhaid chi fod ar un llygad yn cefnach pen ar gyfer y gamp yma i bob pwrpas dyna ni wedyn cwlwm yma'n hyn gan Dominic Chetwyn hwnna mewn ac draw â hi ar gyfer yr ail gni cywasgu hwnnw at ei gilydd ac wedyn cwlwm yma'n hyn tafliad ganddi hi unwaith eto Dominic Chetwyn dyna'r gwlân dwytha y cni dwytha ar y bwrdd felly clirio fyny fydd pawb arall pwy sydd ar y blaen o ran cyflymdra ar hyn o bryd a dwi wastad yn dweud hyn o ran y cneifio cyfuniad o gyflymdra a taclusrwydd ydy'r busnes cneifio a'r un peth yn wir am y trin gwlân felly fyddwn ni ddim yn gwybod pwy sy'n mynd trwodd i'r
rawnd gynderfynol ar hyn o bryd, tan bod y beirniadu ar flaen y llwyfan wedi cael ei wneud. Ac mae'r beirniadu i perfformiad nhw'n digwydd yma'n hyn nawr, pa mor ofalus ydyn nhw, pa mor daclus, pa mor gyflym. Cyfuniad digon anodd i'w lwyddo, i'w gyflawni a dweud y gwir, ond maen nhw'n gwneud gwaith da iawn ar hyn yn ferched fwy profiadol fan hyn. Ac y wir, Fion Jenkins o Geredigion sydd â llaw i fyny gyntaf, Llanfairchiad y Mawr. Felly, iddi hi ar gyflawni'r dasg. Methu cyrraedd y maes eleni? Peidiwch â phoeni dim, mae yna sawl ffordd i fwynhau arlwyr sioe o'r soffa. Ymunwch ar tîm am holl gyffro'r cystadlu rhwng 9 a 5 bob dydd ar wasanaethau teledu S4C ac S4C Click yn fyw neu ar alw. English language commentary is available. O 8 bob bora, mae arlwyr prif gylch ar gael ar S4C Click, YouTube a Facebook, also available bilingually. Yn y fan honno hefyd, mi fedrwch chi ddilyn radrana unigol o fewn cylchoedd y gogledd, y canol a'r de. Am y tro cyntaf eleni ar gyfrifiadur yn unig, mi fedrwch chi wylio'r ffrwd ar Click gan fynd nôl i fwynhau'r cystadlu a hynny am dridia. A chofiwch am y rhaglenni uchafbwyntia bob nos am 9 o'r gloch. Bob dim ar gael ar flaenach bysedd chi. Yn rhan ddeheuol y prif gylch, yr adran y Merod Cymreig teip cob tan gyfrwy sydd dan ein sylw ni dosbarthu'r march clasic yn adfarch 4 mlwydd oed a throsodd. 49 wedi cyfrestru i gystadlu a 22 sydd wedi cael ei gadw fewn gan y beirniad. Sophia Chambers yn beirniadu'r marchogaeth, ydych chi'n gweld yn y het marchogaeth ar y sgrin, ac John James o Brydfa Sianwood Llanymddyfri oedd yn gwneud y cydymffurfiad, sydd y dyn yn y siwt yn fanna welson ni. A dyma ni y rhai sydd ar y brig. Yn gyntaf, mae Blaencula Rhodri, yn ail Donis Downis, yn drydydd Blaencula Penny, ac yn bedwerydd ar hyn o bryd wrth gwrs Bryn Seion Desert Queen. A Beth Simon sydd wedi bod yn gwylio'r cyfan. Beth, mae wedi bod yn dosbarth dda. Odi, dosbarth ddechrog y gwir. Mae pob un di mynd golew i Sophia yn amlwg. Bydd rhaid yn mynd yn well nag eraill fel y mai ym mhob dosbarth. A fi'n credu fi'n siŵr bod i wedi cael amser pleserus iawn a gwir, achos mae pob un di mynd yn golew iddi. A mae di edrych fel se i di amlacio wrth i gwaith. Fi'n credu felly gawn nhw waith digon anodd i benderfynu pwy sydd wedi chael. Ac eto, sy'n rili angen iddyn nhw benderfynu nawr, achos fydd e lawr i'r marciau. Wrth gwrs, yr unig amser mae rhaid iddyn nhw benderfynu wedyn nhw, os na ddau ar yn union rhan marciau. Os ydyn nhw ar yr un marciau o ran y marchogaeth neu'r cydymffurfiad, y marchogaeth sy'n mynd â hi, ond os ydyn nhw ar yr union rhan marciau, mae rhaid iddyn nhw benderfynu wedyn pa un sy'n well dyn nhw. Wel, fydd ni'n sôn yn gynharach bod wrth gwrs mae yna dipyn o gysylltiad yma. Bydd y cyntaf a'r drydydd ar hyn o bryd wedi cael ei magu gen Stewart a Claire Morgan. Stewart fydd yn beirniadu'r adran y wythnos yma a'r gasig oedd yn ail. Donis Downis wedi cael ei magu gen John Kirk fydd yn beirniadu'r Cobs. Dwi'n siŵr bod Donis Downis yn merch i Blaencula Bonheddwr. Felly dipyn o gysylltiad yma hyn gyda'r Brydfa Blaencula. They were here at 8 AM this morning, so very... Maen nhw gyd yn edrych yn dda, chwarae teg. Mae popeth yn sefyll yn dawel, chwarae teg iddyn nhw, achos mae dipyn o dorf, mae'n barod. Gallu bod eitha cyffroes yn enwedig i'r rheini sydd ddim wedi arfer. Fi'n credu mae'r ddau ar y brig, eriod i bod yn y sioe yma o'r blaen, yn sicr dan gyfrwy. Felly mae'n dipyn o ofyn iddyn nhw. Mae'n gywir i ddeud o beth, wrth cyfri'r marciau rwan, gallai'r safleoedd yma'n newid yn gyfan gwbl? Allan nhw newid yn hollol, achos os oes rhywbeth di mynd yn wych i Sophia, falle bod hi di marco fe lot yn uwch na rhywbeth sydd ar hyn o bryd yn uwch. Felly allan nhw newid yn gyfan gwbl. A fel a ddylai fod. Wel, Stewart yn camu ymlaen gyda'r rhosglymau, a dyma'r boi dwi'n meddwl fydd yn gweiddi'r rhifau allan.
So fydd nhw'n gweiddi'r rhifau y cystadleuwyr allan. Gawn ni weld pwy beth fydd yn mynd ar dosbarth yma yn yr adran ec. Mae wedi'n glamp o ddosbarth a digon o gystadlu brwd. Het wedi diosg. Wedi dod o lawr y lein, Donis Dick Turpin fyna gyda Kate Williams wedi chael. Wel, Kate wedi dod o gwylod y llinell gyntaf, yn amlwg wedi plesio'r beirniad. Odi. Ac yn ail, Menai George. A Hannah Turnock, wrth gwrs, wedi bod yn rhan o'r tîm ymchwil yma yn y sioe. Odi. Odi. Wel, y cyntaf a'r ail. A trydydd, Menai Mo Fury. Gyda Ella Einon. Ni wedi gweld y cyntaf a'r trydydd yn ennill o blaen yn y cylch mewn llaw. A nawr yn dod nôl dan gyfrwy i wneud na. Remaining limited am noddi'r dosbarth cywir with Llongyfechrau mawr i Kate Williams a Donis Dick Turpin yn illydd y dosbarth yma i'r Merol Cymreig Teim Cob tan gyfrwy yn y prif gylch. Dwi'n siŵr y fydd John a Jackie Kirk hefyd a sydd yn gyd berchen y march yma yn hynod falch. Well, Richard Pittman, you weren't the one on the horse, but I do know you're the one who does all the work at home. Kate will kill me for saying that. Many congratulations. Donis Dick Turpin, no stranger to wins here at the Royal Welsh, having won previously in hand. How is it feeling now? There's not much left for him to win. No, it's tremendous, to be honest. You know, you come to a show like the Royal Welsh and he's been very fortunate to, do it in hand and now under saddle, and it just goes to show the breeding and the nature of this pony on he can do the both. So I think you're being quite modest there. There's a lot of hard work that goes into these ponies at home as well, and Kate, of course, wasn't pulled top. She wasn't in the top few, to be honest, so it was such a surprise to come up to first. How did you feel when you saw her trotting forward? You know, you can't describe the feeling that you get, but you give the ride judge a hell of a ride, and it goes to show that, you know, the work that Kate puts in goes to show that, you know, you can get on board, and he performs like he did, and very proud of them both, very, very proud. And of course the reason Kate isn't here with us is she's riding in the next class again, so you're a very busy morning, a very successful morning so far. Many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Thank you very much.
Wel, dwi wedi symud o'r gwartheg dion Cymreig lawr i adran y gwartheg Henffordd, a dwi'n cael cwmni Anest Llwyd o Lan Rwst, fferm Derwen Deg. Bore da i ti, Anest. Bore da i fel, dy ti? Yn dda iawn, mae'r tywydd yn berffeth ar gyfer sioe. Yndi, mae'n braf bore yma, cychwyn 2 wsos y sioe. Ac mae yna safon arbennig o wartheg Henffordd yma yn does, wrth gwrs. Oes, chwarae teg. A'r buwchod yn magu lloi sydd gyda ni y tu ôl i ni ar hyn o bryd, yn dyfe? Ia, na fo, ia, dosbarth Llun, ia, criw golew yma, chwarae teg. A braf gweld niferoedd mor dda yn y dosbarthiadau'r Brydiau Cynhenid. Yndi, mae'n braf. Dwi'n teimlo bod na lot mwy wedi ella troi at y Brydiau Cynhenid dros y blynyddoedd dwytha. A mae'n neis gweld nhw'n dod yn boblogaeth ac yn dangos be maen nhw'n gallu gwneud ar gyfer bob buchas mewn ffordd. A chi fel fferm deuluol yn un o'r rheini sydd wedi troi at Fryd Cynhenid wedi mynd at yr Henffordd yn y blynyddoedd diweddar yma, diwetha dwi'n diolch? Ia, wedi mynd fewn i'r gwartheg Henffordd o ddeutu 4 mlynedd yn ôl. Wedi newid system o fuches signo machnasol. Chwilio am fuwch oedd yn hawdd i thrin, gwneud yn dda, pesgyn hawdd ac yn y blaen lle a'r fuwch Henffordd oedd yr un oedd yn ticio'r bocsys i gyd mewn ffordd. A mae e'n fuwch aml bwrpas, wrth gwrs, mae'n byw yn weddol rhad, wrth gwrs, yn dwi, ond yn fuwch leithog hefyd. Mae yna lot o rynweddau positif iawn amdani, yn enwedig o gofio bod lot o fuchesu godro yn defnyddio teirw Henffordd i groesi ar ei gwartheg godro nhw hefyd, yn dyfe. Felly mae yna lot o alw am y bryd yn does? Oes, yn bendant. Oes. Dyna sy'n braf gweld bod nhw'n gallu bod yr ochr pedigri, ond bod na bwrpas iddyn nhw hefyd ar gyfer yr ochr yr godro a commersial gan y blaen lle. Ac yn hanesyddol, yn fryd sy'n hawdd i'w handlo a'i trin o ddydd i ddydd. Maen nhw'n braf, sa'n byd gwell cael cerad fewn i'r cae a fora braf a bod nhw'n dod ata chi lle. Maen nhw'n neis ac yn lof i'w trin. Arbennig. Wel, dymuniadau gorau chi efo'r fenter newydd, wrth gwrs. Mae dal yn ddyddiau cynnar. Yndi. Ond arbennig iawn. A'r beirniad sydd yn cael y fraint o feirniadu'r gwartheg Henffordd yn y sioe yw Richard Edwards o swydd Wiltshire. Ac dosbarth arbennig fan hyn nawr o wartheg o'i flaen yn dos. Dwi'n edrych o gwmpas. Wel, mae'n anodd gwybod le mae'n mynd i fynd fan hyn, yn dywe? Yndi. Wel, mae o wrthi yn edrych ar fuwch 3.51 o'n blaenau ni lle, a mae honna'n fuwch eithriadol. Mae'n cario hyn yn dda, gwyliau'n cerdded o gwmpas yr cylch. Mae'n symud yn dda gwan, wrthi'n sefyll yn dda hefyd. Ac wedi, wrthi'n dal yn beidio llo da, mae'n magu llo da. Yndi. Chwarae teg. A mae hi dal yn leithog iawn hefyd i fel bod ei lo yr oedran yna, yn dywi? Yn union, yndi. Mae'n gwneud job dda chwarae teg iddi. Yndi, yn wir. Yn cymryd buwch dda i edrych ar ôl ei hun ac edrych ar ôl y llo hefyd. Heb os ac o'n i bai yn bar arbennig fyna'n cerdded heibio ni. Mae yna fuwch fawr yn dod fan hyn nawr, 3.52. Ia, na fo. Mae hon yn fuwch dda hefyd yn dwi o fuches creiddyn. Yndi, wedi ffrynu fel mai wedi cael ei bridio gan T. Andrews mewn ffordd lle, ond mae'r fuches creiddyn wedi cael llwyddiant yn barod bore yma efo'r teirw ifanc lle, felly wedi cael sioe dda hyd o wan. Os ymydwn ni wedyn nôl un fuwch, ni'n gweld Stephen O'Kane yn ei het go-boy fynco nawr, cyd i fyw. Ia. A jyst i esbonio, falle, dwi'n meddwl bod yn bwysig nodi hyn ar ddiwrnod cynta'r sioe. Yn adran y gwartheg, mae yna wartheg o tu allan i Loegr yn cystadlu, ond dyn nhw ddim wedi bod yn cael eu paratoi ac yn byw ochr draw i Glawdd Offa. Maen nhw'n cael eu perchen gan bobl o Loegr, ond maen nhw wedi bod yn cael eu magu eu paratoi yma yng Nghymru. Felly i bobl falle adre sy'n meddwl, maen nhw'n dod o Loegr. Dyw'r gwartheg ddim wedi bod yn Lloegr yn ag un anes. Na, maen nhw wedi bod yna cyn i'r cymungiadau ddod fewn lle. Sy'n braf i ryw radda, yn anffodus mae yna rei heb fod allu mynychu lenni, ond mae'n braf bod rheini dal yn cael dod ac yn cael dangos y stoc ar y diwrnod. A mae yna stretch i'r fuwch yma, buwch cyd i fyw fan hyn, Stephen O'Kane fel wedi sy'n arwen. Oes. Mae hon yn fuwch arbennig o dda, wedi cael llwyddiant eleni hefyd yn barod yn y sioe. Wedi bod allan yn barod. O'n i, mynd rownd yn eithriwr a mi wnaeth i dynnu llygad yn syth bein, a dwi'n meddwl dyna da chi isio ar ddiwrnod sioe. Rhywbeth yn cerdded fewn i'r cylch. Mae'n anodd i'r beirniad dyn ni'w olwg i ffwr, unwaith mae'n rhywbeth wedi tynnu sylw lle. A ffordd mae'n dal i ffen mor uchel, dwi'n chafod pa mor leithog yw i hefyd. Mae'n esiampl wych o'r bryd chwarae teg ac yn
Yndi, llo ifanc I weld, ond yn dal yn gwneud job gwych Yn esiampl falle o sut mae'r bryd wedi addasu yn y 10-15 mlynedd diwetha yma falle yn dyfa a wedi altro chydig bach. Yndi. Bach fel fframin i'r gwartheg erbyn hyn. Yndi, bendant. Na, mae'n glamp o fuwch a tipyn o ffordd I fynd yn y gystadleuaeth yma. I ni cael modd I fyw, boes. Yr haul yn gwenu a safon arbennig o wartheg o'n blaenau. Felly dowch nôl yn y man. Cyfle rwan I ni gael dysgu mwy am y cwmnïau ifanc yma sy'n dod I traed yn y dŵr fel petai yma ar stondin Cywain. Louise fan hyn sy'n gweithio I Cywain. Be di hanes y cwmnïau yma te? So mae gennym ni Notes yn Iaro fyma. Maen nhw wedi symud I Sir Garfyrddin ac yn cynhyrchu caws gafr. So mae gennym nhw 3 blas gwahanol. A mae Rachel a Fraser, maen nhw wedi bod wrthi ysbel, ond yn newydd I Gymru. Wel, croeso I Gymru, Rachel. Diolch yn fawr. A ti'n dysgu Cymraeg yn barod? Dysgwr ydw I. Gwych. Sut mae'r busnes yn mynd? How are you finding the business and today here in the Royal Welsh? Yeah, bendigedig. Yeah, it's going really well. Yeah. So, we only moved in January and we moved all 300 of our goats to our farm. So, we've got 120 acres of grassland, so we've got them all out grazing now, which is great because we just didn't have room before on our old farm. So, we're settling in really well, I think. So, whereabouts are you producing then? We're in Carmarthenshire, near Llangadog. So we've got the goats and the cheese making all on the farm. We're really loving being part of the Welsh food scene, aren't we? It's really a sort of exciting, vibrant, lots of support, lots of interest in sort of quality food and sort of high quality farming as well. So we're really enjoying it. Yeah. And this will be your message today, I presume. Yeah, absolutely. Yeah. We want to taste the best, then Welsh cheese is the... So tell me about your cheese then. So we've got 2 cheeses here. We've got Onan Brightwell here and we've got Bryn Synodon here. So they're both lactic goat's cheeses. This one's matured for about 2 weeks and here we've got one that's 2 to 4 weeks old. So at the start they're very citrusy, zingy. This one's a bit like kind of clotted cream. This one's a kind of fluffier texture. That's just to do with the way that they're drained. And as they mature, they get kind of a nuttiness developing and just a sort of a more in-depth flavour profile as they get older. Oh, I'm feeling quite hungry now. Pob lwc heddiw yma. Diolch. A phob hwyl efo'r gwersi Cymraeg yn Rhydaman hefyd. Pob lwc i'r rai ohonych chi. Reit, Louise, pwy sydd gyda ni fan hyn te? Hello, boys. Hello. So mae Porthcawl Distillery yn fyma a maen nhw yn cynhyrchu gin a dyn nhw'n dweud bach mwy amdano fo. Yeah, so what's the story? The story is 2 best friends in Sioe, really small, tiny little distillery down near Porthcawl. Producing small batch gins. Yeah, some hand-picked botanicals. So we got local forage seaweed and gorse from down West Bay. We do it as a family. We do it from start to finish, ourselves. So how many different gins have you got here today? So we've got a range of 4. This is our full lineup. So we've got our Welsh Dry, which is 43%. We won silver in the World Gin Awards with this one and gold in the Gin Guide. Excellent. Yes, and then we've got apple and elderflower, rhubarb and ginger and passion fruit. Which one do you recommend? Passion fruit, I think. You'll be all over that one, I think. I think you're going to like that one. But it's been good. It's nice for us to sort of see people and sort of showcase the brand. You know, we're a family-run business. We do everything in-house. And it's our first time on the Royal Welsh. So, have nice. A great day. Thank you. Thank you very much. Pob lwc I chi. Reit ta. At y mail da ni'n mynd nesa, Louise. So dyma sioe cynta, Mael Llun. So dyn ni'n excited iawn I gael nhw yma efo'i branding newydd. Mae Cywain di helpu chi cynhyrchu'r brand yma'n do. Gai siarad Cymraeg rwan. Cyflwynwch, beth ydy'r enw di? Julie. A chdi'tha? Robert. Rwan, ta Robert a Julie. Beth di hanes y mail yma ar busnes? Gorau Graig, ydyn ni o Penllyn. A nes ti ddechrau cadw gwenyn 9 mlynedd yn ôl. Ia, be oedd y diddordeb sydd dechreuodd hynny? Dwi licio gwenyn erioed. O'n isio cadw nhw gynt, ond oedd y rai cael gadael fi. Ti dy roi mewn yn diwedd? Mae'n efi bach o stori hynna oes. Mae gawn ni hwnna wedyn illa, ia? Roedd chi fewn I fi ta 9 blynedd yn ôl wedyn. Dwi'n siarad ddechrau cadw gwenyn. A pa fath o wenyn ti'n gadw? Rhai lleol, rhai buckbass a Caucasians a just llwyth o rai gwahanol. Ie, ac mae hynny rhoi bob math o fel gwahanol I ni? Na, mae mel rhy fath gynnyn nhw I gyd. Just, yndi.
Yndi, dim y gwenyn sy'n diseidio beth di'r mel. Felly pam ydych chi dewis cadw gwahanol fatha ta? Be di pwynt hynny ta? Mae rhai yn cnyrchu mwy o fel na lleill. Dwi'n gweld. Mae rhai mwy dof na lleill. Mae rhai well efo disease na lleill. Right. Felly... Mae rhai efo tyfoda hirach na lleill. Be di'r ffefryn di ta ran y gwenyn? Bycfas ydy'r ffefryn. Mae nhw lot mwy dof. Fyddi di agor nhw heb siwt. Saffach o lawer. Ac yn sydyn iawn at y cynnyrch rwan ta, be di'r gobeithion ar gyfer heddiw? Just roed enw ni allan i pobl ac y gweld. Mae hwn yn sioe cynta i ni. Cyfle i bobl flasu? A be fyddi di'n deud wrth pawb pan oedden nhw'n dod yma i flasu? Be di'r lein heddiw ag e? Dach eisiau trio'r mel? O ia, iawn. Fe rhaid i werthu rwan. Achos mae hyn yn rhan o'r byd yn dod i, ti'n modd, yr hyrwyddo a'r marchnata a'r gwerthu. Ynddi, sicr. Dwi'n meddwl fydda ni heddiw, mae rhywbeth yn ffarmio, illa fydda ni yn switchad dipyn bach ar y stori yna. A hefyd, just hyrwyddo'r bod ni yn defnyddio y Gymraeg hefyd, dipyn efo'n brandio. Wel, sioe dda i'r ddau na chi. Braf o'ch gweld chi yma, pob lwc heddiw yma. Diolch yn fawr. Diolch. Wel, da ni man y Cylch Moch a di cyrraedd y brif bencampwriaeth i'r Moch Cymraeg. Mae gennym ni 3 yn y Cylch, ond yn bwysig iawn, mae gennym ni westai arbennig iawn. Sylwebaeth, di stiwardio a di bod y cystadlu'n gynharach, ond yma wan i roi dy farn ar y moch yma. Be di dy farn di, Sylwebaeth? Dyda wrth bawb. Mae'n cystadleuaeth agos iawn fi'n credu. Sa moyn fod y beirniad ar diwrnod fel heddi, ond falle fydd y hwch falle yn sgleinio. Thomas, di'r hwch agosat yn mynd o Geredigion. Mae gennym ni'r fanwes wedi geni llynedd iddo Emily Paddock, a mae gennym ni y baedd... Eiddo JNS Hammer o Essex, ie. A mae'r 3 werth i weld, ond dwi wedi bod yn triach y llygad ar y cystadlu o fewn yr adrannau, ond mae berniadu hyn yn anodd achos maen nhw mor wahanol i'w gilydd. Ie, mae gwahanol adrannau dyn ni yn y Cylch, so mae rhaid i'r beirniad sort of cymharu yr hwch sydd bach fwy yn hun na'r ddoi arall. Mae'r oedran y ddoi arall, y ddoi yn y clas o July 2024, so falle bydd cymharu nhw yn hawsach na dod ar hwch i mewn. Reit, a mod i penderfynu. Tony Schofield ydy'r beirniad fos i ar gair ola. Lle mae'n mynd i fynd heddiw? Pencampwriaeth y Moch Cymraeg. Mae yna densiwn yma. A dwi'n meddwl bod i'n mynd i Geredigion. A dy hwch. Wir, gwych iawn. Y Cymru mynd â hi ar y Moch Cymraeg. Eiddo Sioned Thomas, sai hi'n un dim. A Betsan, ein gwestai ni yn dangos. Gwych ynddo? Odi. Fi'n credu bod sioe cynta i Sioned arddangos hefyd, so... Wel, wir. Gwych iawn. Ryan Wobber yn mynd i Essex. Eiddo CJ Hammer. A'r drydydd Wobber wedyn ni'n mynd i Emily Paddock, felly llongyfarchiadau mawr iddyn nhw gyd. Stevie, diolch i ti am dy help. Diolch, a pob lwc efo'r cystadlu yn ystod y wythnos. Diolch. Diolch yn fawr.
Dosbarth 1.51 y ceffylau helaw marchogaeth, y caseg adfarch 4 mlwydd oed a throsodd. A rhai bach sydd gen ni fan hyn, a mae'r cyfyngiad ar yr uchder yn does beth. Odi, felly mae rhain yn gorfod bod o dan 1.58 cm, lle mae'r rhai pwysau, byddwn ni'n gweld nes ymlaen bore yma, mae rhain yn ôl i asgwrn, maen nhw'n dipyn yn dalach wedyn na'r rhain. Louise Daly, y beirniad marchogaeth, jyst yn cael ei chryb yn anodd i gael y ceffyl yma i fynd. Ceri Tyla Morris Bushmills Magics yn hwnna. Mae bach yn rhy dawel iddi bore yma falle. Ni'n rhoi ail gyfle i'r ceffyl yma. Mynd ar y coes cywir. A fydd y beirniad Louise Daly eisiau weld rhain yn cyfro tir. Fi'n credu, a fel chi'n gweld hi fyna yn cico dipyn, a fi'n credu bore yma o be wy'n nabod ohoni, fydd hi ddim moyn bod hi wedi gorfod cicio gormod. Fi'n credu fydd hi moyn rhywbeth sy'n mynd lot yn haws iddi. Ddim yn ddrwg yn amlwg, dim byd sy'n ffrwydro na di cyffro gormod, ond fi'n credu fydd hi moyn rhywbeth sy'n mynd off i chos sy'n eitha rhwydd. Achos yn amlwg os yw un marchogaeth trwy'r dydd, mas yn hela, fyddech chi ddim moyn gorfod bod cic trwy bore. Rhywbeth esmwyth. Yn union, yn union. Dyna'r olygfa, dyna'r dosbarth, fel dyn ni'n gweld i o'r blwch sylwebu. Mae fe'n hyfryd gweld cymaint mlaen yn dwe. Yndi, ac dros y blynydde, mae'n gallu bod yn amlwg mae'r sioe frenhinol yn clasio am o waith gyda Royal International sydd yn sioe mawr i'r ceffylau yma. Odi. Digwydd bod mae fe'n clasio to lenni, ond ni'n lwcus bod ni'n gweld rhai yn dod ma bore yma a wedyn yn mynd mlaen lawr i Higsted wedyn. Wrth gwrs un o'r cefnogwyr mwyaf o'r dosbarthiadau yma yn y sioe frenhinol, Zara Owen, ddim yn cystadlu lenni, mae yn y cylch, ond yn beirniadu yn y rhan ddeheuol. Odi, fi'n siŵr bod hi'n gweld un od iawn bore yma, yn aros tra bod y ceffylau hela yn mynd mewn i'r cylch ac yn mynd i wneud rhywbeth hollol wahanol. Yn ni wedi gwisgo lan i'n barod i farchogaeth ac eto dim ceffyl yma gyda'i. Louise Daly, y beirniad yn adran y ceffylau hela yw marchogaeth. Just yn gorau trio cael y breaks ymlaen yma'n hyn. Felly eto, lle mae ddim moyn falle cic, mae hefyd moyn rhywbeth sy'n stopio yn weddol rhwydd fyd. Neu fydd i breichau neu doler erbyn diwedd diwrnod o hela. Gwrs, yn y beirniad profiadol iawn yn dweud bod wedi cael ei sbwylio. Wedi beirniadu lot o sioeau dda dros y 30 mlynedd diwetha. Mae'r beirniadu wedi cymryd hi dros y byd i gyd i Iwerddon, i'r Iseldiroedd. Wedi beirniadu yn yr Alban ac hefyd yng Nghymru. Wedi beirniadu fan hyn yn y sioe frenhinol yn y gorffennol. Ac wedi cael ambell sioe eitha pwysig i beirniadu yn cynnwys sioe ceffyl y flwyddyn, y Royal International, y Royal Dutch Championships, ac yn dilyn hefyd, ac dwi'n siŵr fydd hi yn gwybod yn union be fydd hi'n chwilio amdano heddiw yn yr adran yma yn y sioe frenhinol i'r ceffylau hela yw marchogaeth. Croeso nôl i chi at gylch y defaid ac yn sgleinio yn yr heilwen braf ar hyn o bryd mae'r defaid blwyddi Texel. David Waters, ti'n parhau da fi? Dal ma. Wel, edrych ar y cylch nawr. Mae dati'r defaid blwyddi yma. Mae yna gig yma a phwer yng ngwir ystyr y gair, yn dos e? Sim prinder pwer na cargas ma o gwbl i fod Mae serious good line-up o flaen i mynd i'n bore yma. Ond y cwestiwn fi'n moyn holi ti nawr, right? Achos gyda'r Texel, be sy'n bwysica? Y pen blaen, y pen neu'r pen ôl? Chymod, ie. Dyna'r cwestiwn yn nhw. A dyma ni fe chi licio fo iawn. Ie, cargas bydden ni'n gweud fe. So chi moyn pen gormod o seis o ran pan mae'n dod i wyna. Ond wedyn, fi'n gwybod, falle bod y beirniad yn edrych am y Texel modern na. Rhywbeth sy'n edrych yn siarp. A ie, fel chi'n gweud, dim prinder cargas na pwer.
dyna'r ddadl yn y sioe, ynddo fe? Sioe Frenhinol Cymru, mae'n wahanol i'r ffaeria. Yn y ffaeria, carcas, cig, dyna yw'r peth sy'n bwysig ac yn cyfri. Ond fan hyn nawr, yn y sioe Frenhinol, mae angen sefydlu'n gynnar, mae'r rhinweddau'r bryd yn bwysig hefyd yn ogystal â'r carcas. A dyna beth yw'r pwyso mesur wedyn, beth sy'n fod dod o flaen o llall, efo'r pen sy'n bwysig neu'r carcas, neu yn amlwg y ddau, ynddo fe? O ie, yn sicr, chi'n bod, ni'n gweld y beirniad yn cerdded nôl ymlaen fan hyn nawr, yn sicr bydd da fe rhyw deip yn ei feddwl a eith ati nawr i dynnu nhw mas yn arafach. Achos gyda'r taxa, maen nhw eisiau'r pen cryf llydan yna'r clustiau yna'n siarp ynddo fe, a maen nhw'n edrych arno ti fel sy'n nhw'n rili am ennill y sioe ynddo fe. Ni'n gweld sawl dafod sy'n showan off fan awr fel petai. A'r gwyn yn amlwg hefyd, y blaw gwyn wrth trwy'r pen ynddo fe. Ond mae'n fryd andros o boblogaidd, a fi'n gwybod fel y ffigurau sydd gan y gymdeithas, mae rhyw 40,000 o ŵyn yn cael eu cofrestru bob blwyddyn, a mae rhyw 2,000 o aelodau dyn nhw. A maen nhw'n gwerthu byti 8,500 wedyn nhw ŵyn hyrdod yn flynyddol mewn gwahanol arwerthiannau'r gymdeithas. Maen nhw'n arwerthiannau pwysig iawn, dyty'r Llanac, cael ei welydd, Trallwng, mae nifer o arwerthiannau pwysig iawn yn dysau. Oes, yn sicr, a chymod, hwnna'n bedigri, a wedyn mae sawl sêl lan y lawr y wlad yn gymyrsial fyd diweth, achos fel wedon ni gynnau fi'n meddwl, maen nhw yn fryd sy'n dominydd i'n gymyrsial a cynhyrchu'r o'n tewn a sy'n ffitio sawl marced. Maen nhw'n galw'n rhydd nawr, a mae hwnna'n braf i weld yn dwi. Yn aml iawn, fe fydd y beirniad yn newid y drefn ar ôl gweld nhw'n cerdded. O, bydd e'n gweld un neu ddoi wahanol nawr i fel nath e gyn y fach, ond... A'r lliw hefyd, edrych ar hwnna'n broblem yn tŷ ni'n bridio cwpl o Dexels, a mae cael y lliw iawn ben tos bob blwyddyn. Ti ddim eisiau fe ri dywyd, ti ddim eisiau fe ri ole, ti ddim eisiau fe ri llachar, mae'n job i gael y lliw iawn, yn dwi? Yri, balans yw bopeth y fe, ond ni'n gallu gweld yn y ring fan hyn nawr, un neu ddoi wedi jyst gadael nhw yn ei dillau gwaith, a wedyn un neu ddoi arall wedi mynd ati i lwio fel. Ac os dim hawl trimo'r Texels o gwbl, mond i lliwio nhw a'i golchi nhw, ynddo fe? So mae rhaid i'r lliw wedyn i wneud tipyn o waith mwyn pigo lliwio'r pen lan, ynddo fe? Dyna beth yw'r pwrpas lliwio nhw. Yri, a chymwch chi'n mlaen beth ddim trimo fan'na. Mae'n neis jyst gweld David yn ei dillau gwaith a jyst dangos fel petai nhw mas yn ca. Wel, ti'n lli gweld, maen nhw'n cael eu cynefio yn gymarol hwyr yn dyn nhw. So, does dim byd yn cuddio'r carcas o gwbl. Does dim glan, does dim trimo i bod. Dyna fel maen nhw. Na, fair play. Maen nhw jyst yn ei dillau gwaith a maen nhw'n dangos safon eithriadol o dda yma bore yma. Wel, diolch yn fawr iawn ti, David. Nawr ni gael hoi fach o gylch y David, ac fydden ni'n ôl i weld pwy fydd yn curo'r garden goch fan hyn yn nosbarth yr David Blwydd Texel. Croeso nôl i ddosbarth 4-7 fan hyn. Ni'n adran y gwartheg Henffordd ma, nes Llwyd o Larws gyda fi o hyd. Richard Edwards o Swydd Wiltshire yn beirniadu a wedi mynd dwi'n meddwl am fywch 3-5 anes. Yndi, wedi mynd am y fywch. Mi oedd hi'n chwarae teg yn dangos ei hun yn smart ofnadwy wrth gerdded rownd yr cylch lle. Eto cystadleuaeth glos iawn swn i'n dweud rhwng y ddwy gyntaf. Bywch cyntaf chydig bach llai, ddechrau yr ail chydig bach mwy lle, ond y ddwy yn berffaith mewn ffordd o fewn y bryd ac yn esiampl wych o'r rhinweddau a be mae'r fywch Henffordd yn gallu gwneud. Hwn yn lun arbennig. I ni'n gweld y fywch di ennill y gil wobr, y bywch cyd i fyw, a'r tho bach wedi mynd i signo. Mae jyst yn dangos, mae'r gwartheg yma'n gweithio, mae nhw'n wartheg sydd yn cynhyrchu, ydyn nhw. Yndi, ma' nhw. Chi lun arbennig wedyn nawr. Tybod, yn dangos be mae'r gwartheg mae'n gallu gwneud yn dyfe, tybod, a dyna pam dwi'n meddwl falle bod y beirniad wedi mynd am y fywch gath y garden goch. Dewch i ni sôn amdani am eiliad 3-5-1, ac os ellwn ni gael llun o'r llo, drych ar llo mae'n fagu fan hyn. 3-8, ni'n gweld i benne fyna nawr. Mae'n anhygoel yn dweud, siwt mae'n gallu magu llo mor dda a hithen edrych gystal hefyd i hun. Yn union, yndi, mae hynny'n gamp. Wedi un peth ydi magu llo da, ond cadw ei hun mewn cyflwr da hefyd mwyn cael magu. Mae'n chwarae teg, maen nhw'n edrych yn dda fe'i gilydd. A bod hi'n edrych gystal hefyd. Yn union, yndi. Na, a dyna falle mae dyna nath y gwahaniaeth. Yn bendant, dwi'n meddwl. Swn i feddwl. Llongorchiadau i'r teulu Jones. Dendor Lilac Wine wedi mynd â hi. Ac dosbarth arbennig anes. Nes i mwynhau hwnna'n fawr iawn. Do, dosbarth cry iawn, chwarae teg. Diolch i ti am dy gwmni. Diolch yn iawn. Dych chi'n mlaen i weld beth arall sydd i ddod. Wel ie, yn union.
Wel, Emily Rhys ydi hon, o Cwcw Farm yn Hwlffordd. Da ni'n barod i siopa am ar fasged, fel gwelwch chi'n wag. Ar hyn o bryd. Ond mae'n gymaint o ddewis yn y neuad fwyd, ac oedd tîm fwy cyfarwydd â neb ar lle yma. Di gwneud bob math o jobsys yma. Fi'n eitha cyfarwydd, fi wedi bod yma yn gweithio yn y sioe am rhyw 15 blwyddyn nawr. Felly, eitha full on, yn gweithio fel arfer yn y neuad fwyd. Pan o'n i'n tua 14-15 yn gweithio yn sgwpo Hifynia gyda Cowpot Ice Cream, A wedyn trefnu, gweithio gyda Tesco yn trefnu'r mae'r marci lawr y ffordd yna, trefnu hwnna i Tesco. A nawr dwi'n gweithio gyda Hybu Ci Cymru. O'n i'n llys genad fyd, so eitha lot yn mynd lan, ond joio. O'r wythnos yma rwan yn y garafan efo'r teulu? Yn y garafan, gyda 3 o blant. A faint oed nhw? 4, 2 a 6 mis. 6 mis, mae hwnna'n anhygoel. Felly ti ar gyfer mamolaeth ar hyn o bryd, yn dweud? Bien. A da ni'n barod i gael barbecue heno? Gobeithio, Dyna fe dan y plan. Felly lle da ni'n dechrau? So fi moyn prynu bach o cig yn gynta, gyda Mr Nia Roberts o Llanelwedd. Hello, sir. Chi'n iawn? Mae'r basged yn gwag dy fi. Dwi'n fel wyt ti'n nawr, ddim yn problem wyt ti. So, chi'n iawn? Gran fel y boi. Beth yn ei ti? Allai gael os mae'n bosib. Mae'r minted lamb chops i ti dram yna. Allai gael un o'r reina, fel 2 falle, i fi a Carwyn. A wedyn 2 burger. A hefyd... Cigon neu cigeidon burger? Fi'n meddwl na gael cigeidion i'r burgers. A'r lamb chops. Iawn te? So 2 lamb chop a 2 burger cigeidon? Please. Iawn ti fynd. Diolch yn fawr. Diolch. Da iawn. Felly, o ran Hybu Ci Cymru, mae'r sioe yma yn gyfle gwych i ledaenu'r neges, yn dydi? Odi mae yn. Mae stondin Dani, wrth gwrs, jyst tu ôl yn neuad fwyd, a mae Elwen yn coginio trwy'r wythnos yn gwneud samplau i gyd. A mae lot o bobl adnabyddus yn dod ati hi hefyd? Wrth gwrs, mae pawb yn nabod Elwen. Yna chwarae'r rygbi, neu cyn chwarae'r rygbi, cyn lew yna efo hi heddiw yma. Jonathan Davies, gan i felly sgwrs efo fo nes ymlaen. Mae lot yn ymlaen ar y stondin, Dani. Reit. Diol. Ti sy'n talu? A bydd angen talu. Paid yngofio talu nawr, Emily. Le mae'r carden? Diol, Dewi. Pa sioe, pa rif ydi hon, Dewi? 29. 29? Ie. 28 Fi'n dod i'r lela, fi'n dacen gofio popeth nawr. O'n i 28 neu 29, o'n i'n siarad bod i'n neithwr. O'n i'n gweld, collon i'r rhai o Covid, yn fe? So, o'n i'n cyfri rhaid i'r afon. O'n i'n. A, bob un yn wahanol, bob un yn ffres. Mae'n dod i'r boi nawr, Emily, wedyn. O'n i edrych rôl i mam, os ydi mam yn dod yma. Nawr ti dod yna, a ti'n rôl plant ti. Wel, mae'n dod i'r pwynt nawr, fe'n trydydd cenedlaeth, fi'n dechrau becso amdano hwnna'n dyma. Amser i ti'n riteirio. Wel, fi'n teimlo'n rili hen sy'n gweud na, Ond dyna beth ydi o, Dave Thomas yn deud yn yr agoriad swyddogol, y trafodiad ydi o'r cenedlaethau'n pasio mlaen o un genedlaeth i'r llall. Mae'n neis, mae'n neis bod ti'n neud, a mae bobl yn dod i weld ni, mae nhw'n ffrindiau, ti'n bod, gwsmeriad, son yn ddiarth, ti'n neb yn ddiarth i ni nawr. Ti'n dod, fwy amser yn clonc, gan ei gweithio, hei, ho, fe, ti'n bod. Ni eisiau talu achos yna ni fydd bwrwain efo siopa. Diolch yn fawr. Swari teg. Reit, dyna fyna i fi de. Ydi. Glywes i'r clic. Glywes i'n digon saff. Reit. Mewn i'r fasged. Yn y fasged. Diolch chi. Diolch yn gael. Wylau chi fori. Diolch. Darwyn yn gwybod i'w ti ala. Diolch. Dewi, diolch. Sioe na i ti. Ymlaen na ni te efo'r siopa. Diolch. Da ni yma yng Nghanolfan Gneifio Meirion yn newydd ddechrau cystadleuaeth arall ar gyfer y ffermwyr ifanc. Y tro yma mae gennym ni Lauren Morris ar un yn cynrychioli mae Sylwebaeth ar 2 wedyn yn y canol mae Carys Owen o Sir Benfro a Nia Hughes o Sir Fôn yn cystadlu yn y pen draw yn fanna. Cyfrifoldeb nhw ydy edrych ar ôl 2 gneifiwr, 2 gni felly i'w lapio. A dyna di'r cwestiwn i chi'r gwylwyr adre yndi. Beth ydych chi'n meddwl sy'n digwydd i'r holl wlân yma ar ôl i'r bobl exotic yma sy'n cneifio nhw i taflu nhw o'r neilltu? Wel, mae yna rhywun yn gorfod i trin nhw. A dyna ydy'r gwaith yma'n hyn.
casglu'r blaen, gwneud yn siŵr bod o yn y cyflwr gorau posib, bod yn lan a bod o'n dyn at ei gilydd, bod cymaint o'n o'n mynd i mewn i'r baclothau yna i fynd i'r draw i werthu gan y cwmni gwlad Prydeinig ac sy'n bosib, a dyna ydy'r gam fan hyn. Felly bod yn daclus wrth wneud hynny a bod yn gyflym wrth wneud hynny ydy'r her. Na ni tafliadau gwych fanna, ochr yn ochr rhwng Lauren Morris a Carys Owen. Dio Hughes chydig bach ar ei holi, ond fawr iawn i ddewis rhwng y tri yma ar hyn o bryd a dweud y gwir ac wedyn wrth gwrs. Dyna ail lafad allan Sioe, dyn nhw'n cael eu chneidio, felly mae rhaid cadw un llygad ar hynny tra bod nhw hefyd yn didol yma'n hyn i weld. Oes na unrhyw faw yn y clu? Na, mae Dio Hughes yn hapus gyda hwnna, felly rhywbeth yn cŵl iawn yn ei ddes o lapio yna. Dipyn bach mwy o frys yn y canol gan Carys Owen yn taflu y cnu cyfan yna i mewn i'r blwch i'w feirniadu lawr yn y blaen. Wedyn gwni weld tafliad da iawn yma gan hi eto cyn troi at Lauren Morris. Eitha hefyd taflu cyflymdre fan hyn i weld chwarae teg. Mae yna dipyn o fynd ar Lauren Morris fan hyn. Chydig bach o'r blaen gwddwn o rwan yn rhywun hir er mwyn gwneud cwlwm. Lapio fo rawnd y cnu a gwneud un cwlwm taclus a wedyn mewn i'r blwch ag o Dio Hughes yma yna wedyn canol ar yr ochrau oes na baw fanna. Na, dim byd o werth. Taflu rhywbeth bach allan. Mae ni wedyn ôl yn y canol rwan. Mae'r fyrddau gan y ddwy ferch wedi clirio yn barod Carys Owen a Lauren Morris fawr i ddewis rhwngthyn nhw. Maen nhw'n gorfod clirio'r llwyfan yn gyntaf cyn canolbwyntio ar beth sydd yn y blaen ma yna. Oes na baw yn fanno. Mae yna bwcedi, mae yna 4 bwced gen nhw i roi gwahanol fathau o wlan man. Ac wedyn Dio Hughes yn hamddenol braf, ond yn daclus dros ben hefyd. Ywch chi bach ar ei holen o ran amser yn gwneud yr un peth. Rwan ta. Ar yn gliniau rwan a gwneud yn siŵr bod ni'n rhoi yr glan yn yr blychau iawn. A fe dim byd i ddewis yma o ran baws. O'n i'n dweud yn eitha glan o ran y glan man. Ydy barod i'r ein llaw fyny. Ydy Lauren Morris felly yn cynrychioli Sir Faes yn gyntaf i orffen y fanna. Mwy ddod o fan hyn yng nghanolfan gneifio meirion yn ystod y dydd. Dim rhaid bod yma i deimlo'n rhan o'r sioe. Ymunwch yn yr hwyl drwy cysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Instagram, X a TikTok. Ond os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylw, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. Ewch i s4c.cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Canlyniadau yn adran y cyffylau hela o marchogaeth y casig neu adfarch 4 mlwydd oed a throsodd dan 158 centimetr ac y beirnid yma'n hyn Nigel Peel a Louise Daly wedi bod wrthi yn brysur yn trafod ac Beth yn gyntaf hyn o bryd pwysig gyda ni. Mae gyda ni Borderfields Mr Titan yn gyntaf, dan berchnogaeth Lauren Rhys a wedi marchogaeth gan Jessica Pritchard gan Balfour Whisper allan o Oat Hill Mirror Image fyna. Wedi cael ei magu gen Tracy Jones. Wrth gwrs oedd ar ochrau Chris Oswald. Jessica wrth ei bodd fyna fi'n caru. Wel, yr hosglymau yn cael ei cyflwyno i Borderfields Mr Titan ac Lauren Rhys sydd yn berchen ar ceffyl yma yn gael ei marchogaeth gen Jessica Pritchard. Yn yr ail safle mae'r hosglymau wedi cael ei cyflwyno. Dwi ddim cweith yn siŵr o'r blws o webu pwy oedd yn ail, ond ni'n gweld yn drydydd mae Bobby Thomas. Ie, gyda Glenn Omra Everest. Mae Glenn Omra Everest wedi dod nôl mewn gwaith eleni. Felly fydd Bobby wrth ei bodd fi'n siŵr. Ac yn yr ail safle Charlotte Owen gyda Ta'r Dauntless, felly Chloe Owen yn marchogaeth. Ceffyl yma wedi wneud yn dda iawn llynedd, yn geffyl ifanc nath ennill yn Llundain dros y Nadolig. A mae Chloe dim ond 17 yw i, a
ac yn cystadlu yn erbyn yr oedolion yn y dosbarthiadau yma. Wedi dal i dir chwarae teg iddi. Odi, a i'm ham Charlotte sydd wedi magu'r ceffil hefyd, felly fi'n siŵr bydd Charlotte wrth ei fodd. Borderfield, Mr Titan a Jessica Pritchard yn ennill y dosbarth cyntaf yn yr adran i ceffylau hela i'w marchogaeth i'r rhai bach. Ac wrth gwrs y perchenog Lauren Rees, llongyfarchiadau mawr. Well, many congratulations, Jessica Pritchard from Llantrisand, winning the small hunter class here at the Royal Welsh. Your smile says it all. I know. It's been the plan for a while. I ride it for a friend of mine, Lauren Rees, so we normally compete during dressage, but obviously I used to do a lot of showing before, so I thought, let's go for the Royal Welsh, let's do the smalls with him, because I knew he'd give a good ride for the judge. And that's so important, isn't it? Because you go in and you do your walk, trot, canter, and then, of course, you hand the reins over to the judge, and he performed beautifully. He did, and luckily the judge gave me some lovely feedback saying that he gave her the best ride of the year. So, and she judges a lot. Can't ask for better than that, can we? Well, you have a championship later on. Huge good luck from us, and many congratulations. Gran, who's watching on telly. Hey, Granny. Of course you can. Enjoy your day. Thanks very much.
Nôl yma ynghylch y defaid ac mae'r beirniad wrth i nawr yn torchi llewis achos dwi ddim yn siŵr iawn beth sy'n digwydd yma war y teg. Mae'n cael gres i drafod yn y llythrenol yn nosbarth y defaid blwyddyn Taxel Dafydd. Fair play, mae Sarah's good line-up mae'r tywyn twymo fyd, so mae'r beirniad yn cael real tough job nawr. Mae'n troi a throsi fan hyn yn dwi achos mae fe'n anodd. Mae trwch blewyn sy'n rhyngddyn nhw, mae'r dair gyntaf yna, mae lliwiau nhw wahanol, mae nhw'n yn wahanol iawn i'w gilydd, ond pwy'n sydd yn heiddi'r wobr gyntaf y Dafydd? Fi'n credu eleni gyda pob un, ond dim ond un mawl dewis y fe. Mae real, wel, dafa pwerus yn ail fyna. Mae hwnna'n real tank o beth. Ond wedyn mae'r un sy'n sefyll yn gyntaf fan hyn nawr yn real sgwarin o beth. Mae'n sim lot o waniaeth rhwngto nhw pam chi'n edrych jyst o ran corff. Mae fe'n cael trafferth dewis rhwng y ddwy gyntaf yma, yn dwi? A ti'n gweld nhw nawr? Drycha pa mor siarp maen nhw? Mae nhw'n dangos un en off nawr. Dim ond un cyfle gawn nhw. Mae da ni un o Wynedd a'r llall o Geredigion. Fel mae pethau wedi mynd ma bore yma, felly Ceredigion eithio nawr. Pwy a wyr? Yr un o Leach yw'r un o Taxel Caron yng Ngheredigion, a'r un tywylla o'r ddwy wedyn o Berth Ddi Gwynedd. Mae'n agoffro yma nawr. Mae'n deimlo yn dweud tensiwn yr arddangoswyr yn gwneud gorau glas i trael twyllo'r beiriau taw i dafod nhw sy'n heiddi'r cyntaf. Chi'n gallu gweld wrth y beirniad nawr, mae fe'n real meddwl yn byty'r benderfyniad. Ond dyma siwt mae gweld nhw fe, yn naturiol. Sy'n ffordd gwell o weld nhw, jyst gadael nhw fynd yn dawel bach, yn natur unen a... Pwy'n, Dafydd? Fi'n meddwl ta'r un sy'n heb lliwio i fi. Yr un? Yr un sy'n heb lliwio de. I Geredigion ti'n meddwl mae'r wobr yn mynd? Fi'n meddwl. A nhw doi gwrdd dafad a sim lot o waniaeth rhwngto nhw, ond fi'n meddwl jyst yr un heb lliwio falle de i fi, ond... Sim lot rhyngddyn nhw, se? Glo man sy'n rhyngddyn nhw. A'r pennau, jyst gleirion ar hael fan hyn nawr. A mae'n boeth yn anifeiliad, yn dweud? Ydy, mae'n boeth. Rhain yw dyfodol y ddiadell y defyd blwyddi. So fe'n gwybod le i fynd. A ti di arddangos digon, mae'n adensiwn oes pan mae'n dod mor agos i hyn. Achos mae'n lot o wnaeth rhwng cyntaf a gael, yn oes e? Chi'n paratoi a stwff. Mae wedi pwyntio, ond sa'n gwybod, weles i ble ddisgynodd y ffon, weles i ddim. Le maen nhw'n mynd? Mae wedi newid nhw! Wedi newid nhw. I Wynedd mae'r wobr gyntaf mynd? War y teg, mae yn gwrdd dafad. Oedd hi'n agos iawn fel wedon ni. Gerallt Rowlands, Berth Ddi Gwynedd yn ennill y wobr gyntaf yn nosbarth y defyd blwyddyn. Llongyfarchiadau mawr iawn iddo fe. Fair play. Diolch i ti, Dafydd. Na i fynd i gael sgwrs cyflym iawn gyda Gerallt, achos fi'n gwybod mae chwysu peintiau yma. Ond bydde wrth i fod y canlyniad. Llongyfarchiadau, wel am ddosbarth. Ie, anodd. Oedd hwnna yn glos iawn. Glo man oedd rhyngddyn nhw, dwi'n siŵr, erbyn diwedd. Ai, newid yn diwedd. Ond beth ti'n meddwl sy'n môr ar benni? Mae lle dechrau'n llyd yn di, oes e? A pob peth yn un, dydy. Mae lle cario, pen bach ei neis yn ni. Sefyll dda bob tro. A beth yw i hanes i? Mi thad i wedi costio dros 100,000. So, ie. Dim ond bod wedi costio'n dri, mae'n gweithio'n dda i ti. Hwna sy'n bwysig, gyda fe. Mae llongyfarchiadau mawr. Da iawn. Wel, mae'r sioe'n esblygu o flwyddyn i flwyddyn, a dwi wedi ffindio ardal newydd sbon ar faes y sioe, cofiwch, pentre y Ceffylau Gwedd. A dychwch, dwi'n teimlo'n fech iawn man hyn tu nôl. George di hwn, mae Joe draw yna, yn y canol. Mae'r ddynes bwysig, Stacey Fawn, ti'n iawn? Fi'n iawn, diolch. Iawn. Wel, mae hon yn ardal arbennig a lle newydd ar faes y sioe. A di, war y teg, mae Rhys yn gwneud jobyn gret fan, o cael gwmynt o cyffylau yma i pobl cael cwrdd a dysgu biti nhw fan hyn. Ie, llys gennad y sioe, a dyma'i syniad o a ffrwyth i lafur o mewn ffordd. Ydy, ie, mae fe'n boi cyffylau gwedd, so oedd e'n neis bod ni'n gallu cefnogi fe i cael, wel, bydd syniad yma da fe, so mae'n neis bod ni yma i creu y syniad yna. Lot o waith dod ar, maen nhw'n osgeiddig, maen nhw'n enfawr, lot o waith paratoi y cyffylau a'r ardal, siŵr. Wes, war y teg o'r Rhys ma'n gweithio'n galed o adwe, set o ffensys lan, set o stables mas. So, ond mae fe dod mas, mae llon lle o bobl yma nawr yn joio yn gweld y cyffylau yma. A mae'r hael yn gwenu, a mae'r lle'n edrych ar ei oren, mae yna
certiau mae'r trade vehicles fyna, mae two-wheel ladies cart fyna, a mae'r haywagon draw fyna dyn ni, so mae tipyn bach o pethau dyn ni pobl gweld ar un. Ie, yn hollol. A dyma be mae o'n hyfryd i weld, welson ni Rhys ar Cefn Gwlad yn ddiweddar y bethau, yn sôn mai hain oedd y tractors gwreiddiol, ond e'r ceffylau yma, y workhorse, ynddi? Ie. A mae'n hyfryd bod nhw'n ôl ac yn cael lle teilwng ar faes y sioe, ynddi? Ydy, ie. Mae pobl jyst yn joio gweld nhw a dysgu biti nhw wedyn, a dangos bod nhw dal gallu gweithio. A mae lot o fel uses newid yn nhw nawr yn neud fel tynnu'r carts ma neu reidio neu pethau fel la. Faint o geffylau gwedd sydd ydy'r niferoedd yn cynyddu neu'n gostwng ar draws dedwn ni Cymru te? O, dros Cymru sim lot fawr, ond dros y byd i gyd, mae eitha stable ar hyn o bryd. Mae lot o bobl yn gweithio'n galed i cadw'r brids ma i fynd. A mae pethau fel un mor bwysig, fel awareness y biti'r brids ma, dysgu biti nhw, a mae lot o pobl yn prynu cyffylau ar un, achos mae wedi gweld yma, maen nhw'n gallu gweld bod nhw'n gallu gwneud pethau dyn nhw. Mae'r ddau peth mynd mlaen, so nes mlaen bydd y carts mewn, a mae rhywbeth mlaen pob dydd. Gawt. Hwna'n licio fi, dwi'n gedi. Alright, Joe, alright, pawb di blino. Sori, beth ti'n dweud? So mae meet and greet yn dod mlaen fan hyn, yn y rings fan hyn, a wedyn pethau yn y prif gylch nes mlaen fan hyn fyd. Wel, digon o waith. Os a waith i wneud fo hwnnw, ti eisiau helpu frwsio? Ie, lle ti paratoi fe i fynd yn ring nes mlaen nawr? Wi yma, os gen ti frwsio fi, ti ddangos, dwi'n eisiau gosio o'r model, mae'n fwy na fi. Lle wneud hwnna? Reit, o te. Aw, mae wel, dechrau hwnna. So dechrau top, a gweithio lawr. Gweithio, efo'r grain. Ie, efo'r grain, na ti. O, na ti. A mae'n joio hwnna. Wrth i fodd, mae'n ticlo fo chydig bach yn dio. Hei Stacey, cedi am baned, fyddai'n iawn fan hyn. Diolch yn fawr o ti am y sgwrs. Dim problem. Welai yn ystod y wythnos fan hyn byddai. Joio. Diolch. Na ddigon. So ti bai. Parhau mae'r cystadlu bore yma ynghylch y gwartheg ac i ni nôl gyda'r gwartheg Dion Cymreig erbyn hyn. Rodri Williams o Landeilo gyda fi'n gwmni fan hyn yn gwylio'r dosbarthiadau a'r niferoedd yn eithriadol o dda yn y gwartheg Dion eleni o gofio wrth gwrs y canllawiau sydd o gwmpas eleni yn dife, ond y safon yn y dosbarth yma nawr i'r heffrod, Rodri, yn arbennig o uchel. Odi, mae'n safon ardderchog gwartheg. Pob un yn heiddi lle yma. Gwartheg, mae gyda'r judge, os mae gwaith caled o flaen Gwaith caled iawn, ac naw yn y dosbarth yma i heffrod wedi i geni ar ôl y cynta o Ionawr. Dyna'r dosbarth sydd gyda ni fan hyn ar hyn o bryd, dosbarth 4-3-1 ar ôl y cynta Ionawr 2023. Mae'n bwysig gweud pa Odi. Ond i ni'n gweld effrod arbennig. A mae hwn wastad yn hanesyddol, wastad yn dosbarth. Odi, wastad dosbarth cryf, odi. Odi, war teg, mae pawb wedi troi mas. Mae'n neis gweld gymaint o ifanc yn dangos o fyd. War teg. A Glyn Cemlyn Williams o Tyddi'n Deicws, Sir Ddimbych sydd wrthi'n beirniadu. A mae jyst yn cael cyfle i weld bob un yn unigol ar hyn o bryd. Cyn ni'n gweld rhif 3-2-3 fyna nawr. Hefferdole gwyn nestaw yn hwn. Rhyd y garnedd nestaw, ond yn disiad neis wedyn ni. Smart odi. Odi, mae'n gywir iawn. Mae hyd yn ni. Mae hyd am y dwmder yn ei fyd, war teg. Na, mae Ben yn mynd i bod yn... Mae'n bod yn cafu Ben wedyn ni yn y dosbarth yma. Am be fydd e'n chwilio o gofio mae dosbarth i heffrod ifanc sydd dan i fan hyn? Be fydd y beirniad eisiau ei weld te fan hyn? Cerdded, trad, yn wedig dda'r gwartheg Dion, trad y peth fwyaf. Chwad, maen nhw fod byw ar y mynydde. Chwad, mae'n deiar bych digon caled o dan nhw. Hyd nhw, i lled nhw, o tu ôl, o tu blaen, fe'n osgwrn. Gyn ni'n gweld nawr, mae yna heffer yn mynd i ddod at Glyn Williams. Heffer o gwm tir mynach. Teulu Williams yn gweld arfon a'i fab yn hyn nawr. Mae hon yn heffer dda. Mae'n y cornel i'r chwyth o hwnnw ni fan hyn nawr. Wel te, mae cwm tir mynach, mae'n taflu stoc da. Mae'n mynd i ddod at y beirniad yn yma. Dyna lun da honni fan hyn. Ond yn glamp o heffer yn dwi. Odi, wel te, cwm tir mynach, Williams is myna, mae'n wastad trwli stoc da mas. Mor gefnogol, ond cynnwch chi stoc o safon bob tro. Stoc o safon ydyn. A deo clwyd yn dangos e. Ia, mae'n smart, odi, mae'n dala i hunan. Mae'n dala i hunan yn dda.
A dyma chi ddosbarth arbennig, gret i weld gymaint yn cystadlu. Mae'n flwyddyn heriol i'r diwydiant wrth gwrs, ond wedi erthych chi falle bod y niferoedd i lawr, ond mae'r safon dal cystal ag eriod. Safon dal cystal ydyn. Odi, mae'n heriol i pawb o fe. O fag y teg, fi'n gwybod pawb yn joio'r sioe brenhinol yn o'n ffyn y siop. A mae'r buzz na yma eleni to. Ni'n gweld e o gwmpas y cilch, mae'r hael yn gwenu, a dycha'r niferoedd, dycha'r dorf sydd yma yn gwylio. Mae'n ffyn y siop i'r hyn, ydi. Heb os na gwni bai. Wel, am ffyn y siop arbennig o ddaw ar y teg. Ond dwi'n meddwl bydd hon yn berig yn y dosbarth yma. Bydd, mae'n cerdded. Mae'n dala hunain lan, ydi. Coesau da yna, mae'n cerdded yn dda. Mae dwmder yn on, war y teg. Ma fe. Tipyn o ffordd i fynd, felly dewch nôl ato ni i gylch y gwartheg yn y man. Wel, wrth i ni dynnu at derfyn bore cynta'r sioe, mae'r haul wedi gwenu arno ni, ond beth i hanes y tywydd weddill y dydd am i draw at Alex. Diolch Nia. Wel, munud yn ôl, roedd hi'n braf yn boeth a'r gwyntoedd yn ysgafn, ond drychwch mae wedi dechrau cymylu erbyn hyn. Mae yna cymylau dion yn y cefndir yn fanna. Mae'n dangos pa mor gyflym mae'r tywydd yn gallu newid yng Nghymru. Gweddill y dydd, ffrynt a chludol sydd wedi cyrraedd Sir Benfro yn barod glaw trwm yn yr ardal yna, ac mae'r ffrynt yna yn symud tuag ato ni yn Llanelwedd. Ond mae o'n un sy'n gwanhau. I'r gogledd ddwyrain, mae'n stori gwbl wahanol, haul a chawodydd, ond hefyd mae yna risg o darannau, mae yna rhywbeth melyn o law a thrannau yn y gogledd ddwyrain tan 9 heno. Ond mi fydd hi yn gynnes y pnawn 22 Celsius yn y de ddwyrain, bach yn is na hynny a draws gweddill y wlad. Ond heno, mi fydd hi yn parhau i gymylu ac erbyn y bore, mi fydd glaw trwm wedi cyrraedd y gorllewin a rhannau o'r gogledd hefyd yn sychach yn y de ddwyrain. Noson gynnes, mi fydd y gwyntoedd yn gymhedrol. Fori felly, wel yn dechrau'n gymylog, mae yna risg o gawodydd unwaith eto, ond yn hwyrach yn y pnawn mi fydd hi'n troi'n sychach, gyda rhai cyfnodau braf yn ymddangos i chi yn y gorllewin ac eto yn parhau yn weddol gynnes. Ond o gwmpas yr arfer adeg yma'r flwyddyn, Nia. Felly, bach o bob dim dros y dyddiau nesaf, gwynt, cymylau, haul a chawodydd. Ond dim y mes na sy'n diglisted i gobeithio. Nid yn fan hyn yn Llanelwedd, ond efallai i'r gogledd ddwyrain. Rwan ta, mae'n tynnu at amser cinio, mae yna ddigon o ddewis yn fan hyn, ond mae yna waith yn dal o di hefyd, yn does? Dwi'n mynd draw i stondin S4C i helpu pobl cael go ar gyflwyno'r tywydd. Felly, os ydych chi'n dod draw, wedi dydd Merched, dwi'n neud o eto, hanner di hanner yn cyflwyno'r tywydd gyda'r cyhoedd. Ar ferchog, wel, dyna ni, dyna gyfle gwych chi. Diolch Alex, da ni'n mynd i gymryd egwyl fer rwan y newyddion ddaw nesaf yma'r S4C, ond da chi dewch yn ôl ato ni. Da ni yn darlledu'n fyw tan 5 o'r gloch. Dewch nôl.